Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daisuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira, ta esun ki bo ta mira. Airtec so tinele. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un po compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Saucy Nuggets nobo di Wendy's. Wendy's ta felicidad. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac mi to. Loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Gane. Loto cinco. Katochi one off. Multi X lucky tres. Mini mega cu mega plus. Corda bo bomba online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha, kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon. Ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan faborito. Pidi aser un sopi, make it a combo, ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol òf get together? Buska nos sandwich platter di djesinku pida òf nos wrap platter i pa pasa boka, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Usa Oxyplus tokante si bo ta sinti bo dolor den bo jointsnan i si bo ta hende ku ta bo bista ta bai un poko us'e tambe e ta yuda bo hopi. E ta yuda bo asta pa si bo tin suku e ta yuda bo e ta bah'el. E ta un kos hopi bon e ta sagrado mi ta rekomendá Aruba henter tum'é pasobra e ta un bon kos. Oxyplus ta master i e ta kampion pasobra e ta yuda nos grandinan. Hopi bon. El a yuda tur e hende grandinan kumpr'é si e ta yuda boso. Oxyplus. Bon remedi. Aruba un feliz merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Nos ta gradici Dios pa un otro dia, un bon siman pa henter e pueblo. I laga nos pidi Dios forsa p'e resto di dia ku nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bai kome i un bon probecho si bo a kome kaba. I e restaurantnan ta warda bo na es momentonan aki. Mi kier akorda bo mesora ariba Red Fish ku ta será awe pero mañan nan ta habrí. Awe nan ta será i nan ta keda na Orange Plaza. Mañan bo por bai pasa Red Fish trempan buska bo koi kome, bo piská, bo kalkó krioyo. Aroneis Food Express den Lifeng Supermarket tin kumindanan ku ta kuminsá na diesun florin ku sinkuenta sèn. Bai buska bo kuminda aya na Aroneis, diesun florin ku sinkuenta sèn, ya bo tin bo baki di kuminda pa bo saboriá. Wendy's tin e salada, e baked potato, galiña hasá i sandwichnan sabroso. Pasa na un di e Wendy'snan na e momentonan aki. Drive-thru i restaurant ta habrí fo'i trempan hasta pa bo desayuno. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Dushi fried rice. Awe mes mi ta pasa busca un fried rice pa mi saborea na cas. Tambe mi ta pasa busca mi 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 roast chicken Chinese style sabroso. Ta bisa nan pone extra saus bo mes sa sabroso. Anto bo ta yena Kowloon. Tambe binti trinta cu ta un mix di carni den un garlic sauce pica. Sabroso e ta tambe. Anto bo ta bisa nan sake ku batata. Anto bo ta pidi un bowl di fried rice huntu kuné. Kla bo ta. 582 49 50 ta e number di telefon. I di mes un appetizer, un krupu ku sous i pinda òf tambe lumpianan sabroso t'ei pa bo na Kowloon Restaurant. The Grand Fish. Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Ta habrí na es momentonan aki pa abo pasa buska bo kuminda na Coral Plaza. E ta situá Coral Plaza, 280 15 15. E special tambe ta ei pa bo. Subway, eat fresh, eat healthy. Esei ta ku Subway tur kaminda rònt di nos isla. Kaminda bo ta awor aki, Tin un Subway serka di bo. Pasa Subway i keda kla mesora. Bo wrap, bo salada i tambe bo sop. Café Marilí, kumindanan krioyo arubiano, nèt pa nòrt di e retonda di Ponton. Einan bo ta haya bo kumindanan sabroso. Bo ta haya bo bo stobá rubiano. Buska di bo. Marina Pirata ta habri awe seis ocha seis ocha tardi pa bo bin kome. Bo ta kome riba e pir rondoná di piská. Esei ta na Marina Pirata. Dushi kuminda, un lobster òf tambe un filet di piská ku poko kalkó riba dje den un tremendo sous. E e ruman, e koi ta tremendo. E sòpi Five Star Soup tur ta warda bo na Marina Pirata. Awe seis ora nan ta habri. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Esei ta Aruba su loteria. Awe loto di dia ta pará na 54 mil florin. Loto 5, 140 mil florin. Mini Mega Plus ta pará na 3 miyon 750 mil florin. Promé biaha den historia ku ta yega na un premio di e magnitut aki, di e grandi aki. E jackpot di loto ku 7 florin. Bo por gana 3 miyon 750 mil florin. Djamars, esta mañan. Tambe kòrda ariba loto 5, 140 pa djaranson, 140 mil ku 4 florin bo por gana. I e loto di dia awe ku 2 florin bo por gana 54 mil florin. Buska bo loto awe, kumpra bo loto, kumpra bo wega di katochi, bo lucky 3. Dale multi X riba dje i ora bo gana bo ta multipliká bo premionan tambe. Esei ta ku Aruba su loteria. Marichi Printing, tende e shirtnan p'e temporada di karnaval pa bo kavel, bo tin ku print nan na Marichi, Marichi Printing. 586 8989. Tambe na Marichi Printing nos tin ya kaba e modelonan pa nos selebrashon di dia 18 di mart. Kuminsá reservá i apartá e size i e kolornan ku bo ta deseá pa asina bo tambe ta on ku e selebrashon di dia 18 di mart. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. E koffie Amor Perfecto ta warda bo fo'i trempan 8 or ora ku nan habri. Awe djaluna nan ta será, pero mañan bebe bo koffie. Si bo ta hasi aña, bo ta un hende grandi, bo ke hasi un selebrashon ku bo amistatnan, nan tin un sekshon privá tambe pa boso selebrá. Bai na Eden Garden mañan bai kome fo'i trempan. Nan tin lunch tambe merdia. Hardcore Fitness Center ta habri 5 or di mardugá. 5 or di mardugá nan ta habri i nan ta kla pa asina abo bin train. Fo'i 5 or di mardugá kaba bo por train aya na Hardcore Fitness Center. Nos ta warda bo aya na Hardcore. Pasa, bin hasi cardio, train bo pia, train bo brasa. Nos ta warda riba bo. Bingo Aruba, tur djadumingo, abo por hunga bingo di Bingo Aruba. Tur djadumingo, abo por hunga bingo di Bingo Aruba. Anto, mi tin informashon pa bo. Mi tin informashon pa bo ku ta bai tin un bingo awe. Awe ta bai tin un bingo. Awe. Un bingo awe, kumpra bo ticket awe na e puntonan di benta ku ta bai tin. Tur kaminda manera semper. I awe tin un bingo. Awe tin un bingo. Pone riba pa mi, ruman. Tin un bingo awe, anto e bingo ta lo siguiente. E bingo ta lo siguiente. E, sí, esei ta e puntonan di benta. Wak e puntonan di benta riba pantaya. Awe ta e promé fundraising bingo pa un grupo di karnaval di Kòrsou. Si abo bo pasa na kualke punto di benta, bo por haya bo karchi di suerte. Awe djaluna, awe djaluna tin bingo. Pa delivery, WhatsApp nan na 699 9994. 699 99 94. E Bingo Aruba, mas premio. Awe tin wega di bingo. Un fundraising bingo. Dies wega, e ultimo wega, wega dies, ta 5000 florin. I e weganan ta kuminsá na 200 florin promé wega i ta bai te na 500 i ta end up ultimo wega na 5000. Esei ta bingo, e bingo di Carnival di Kòrsou. Un grupo di Carnaval di Kòrsou ta hunga bingo di Bingo Aruba i abo por hung'é awe tambe. Pues ya bo sa, Bingo Aruba! Awe tin un bingo, probechá, buska bo karchi bingo. Aruba tambe mi ke rekorda bo riba serbes Balashi Tapa Kòrá, nos serbes nashonal, e serbes di karnaval, Tapa Kòrá. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta, e snack perfekto pa tur momento, ta di Pringles. Tambe bateria Duracell, e bateria mas usá rònt mundo, unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, hey, den tur supermerkado bo ta haya Purina, Dog Chow pa e kachó i Friskies pa e pushi. Buska di bo awe di Purina i laga bo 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 maskotanan, bo animalnan na kas, bo maskotanan preferí biba bon. ProLift tin bo forklift pa bo, eléktriko, di gas, gasolin i diesel. Buska di bo 280 38 39 i n'e showroom ta situá na Bowling, edifisio di Bowling. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Esei ta Laboratorio Familiar. Tèst di sanger pa bo kolesteròl, pa bo trigliserides, pa suku, prevení diabetes, tèstnan antigeno prostátiko i hopi kos mas. 583 14 15 Ta e number di telefon. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y wega di jackpot. Mounan ta warda bo te cu tres or den siman, te cu cinco or, seis or den fin di siman. Ambiente total ta loke tin na Molen. Je truck pafo pa bo come dushi for di oranan di anochi te cu oranan di marduga. Footfit di Birkenstock, sandalianan konfortabel pa bo pia. Esei ta Footfit i Birkenstock. Buska bo slof bo sandalia, nos tine pa bo na Footfit i Birkenstock i Backstage Salon ku tei tambe ku e kuido di bo pia, e manicure i e pedicure, tur tei pa bo. I tambe shownan Gloria. Bo ke bai Gloria? Bai kome dushi na Gloria homer dia, pasobra Olive Garden ta warda riba bo te ku oranan di anochi. PF Chang tambe ta warda bo te ku oranan di anochi. Tambe si bo ta desea di wak un pelicula, The Movies ta warda riba bo den e salanan VIP. Tambe bo por haya Starbucks fai trempan pa bo bebe bo kofi sabroso i tambe bo te i bo desayuno. E lugar di enkuentro, bou dje un dak, mesa, bin ku bo laptop, bo tablet i hasi bo meetingnan trankil eiden ku e wifi ku nos tin einan i bo ta hasi tur bo trabounan ku bo ke Saboreando algo, comiendo algo y nos tin Let Us Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, Stay and Play p'e muchanan hunga y hopi sizzles tambe t'ey. Pasa un rato nos ta warda bo aya na Gloria. Anto no lubida, no lubida ariba. No lubida ariba loke ta e Ritz, pasobra Ritz tin su special awe. Ritz tin special awe. Si, si, nos tin e special pa bo awe, e lunch special awe ta galiña stobá, steak broccoli, Pork cutlet, chicken pasta alfredo, bin lunch na un di e Ritz-nan. Nos tin pa bo awe galiña stobá, steak broccoli, pork cutlet, chicken pasta alfredo. Busca di bo awe na Ritz. Ritz ta keda na Dakota, Ritz riba LG. Smith Boulevard pa decadanan largo y Ritz na Sabaneta ta warda riba bo pasa bishita nan. Anto tambe despues di merdia Ora ku e despey dos or, bo ta haya awe e special tambe di Monday, Burger Day! Ricibi dos burger mas un batata pa 12 florin Aruba. Dos burger, un batata pa 12 florin. Esey ta e special ku nos tin pa bo na Ritz awe. I corda tambe ku. Djabièrnè i djasabra ta e dia ku bo ta haya e super di mespel. Mesplo, buska di bo na Ritz awe. Aruba tambe mi kier a bisa bo ku La Moderna ta e pakus di e pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia. Esey ta La Moderna. Drenta La Moderna, bisti bon, pañanan di calidad. Pa hende homber y pa hende muhe. Curpa grandi, curpa delega, pa mucha y pa adulto. Ta un lugar bo mester ta. Ta na La Moderna. Bisti manera bo gusta, cu pañanan di La Moderna. Super Do It Center y Do It Center tin tur material di construccion, material pa carpinteria, e lata, e biga, e plywood rand cora, pego, tur cos nos tin pa bo. Nos tin e style di drenta auto, hinca auto paden, carga bo auto, pasa paga na salida, sin problema. Esey ta Super Do It Center y Do It Center cu ta warda bo. Materialnan pa instalacion di coriente nos tine. Tambe na Super Do It Center tin un supermercado cu tur loke bo mester pa bo cas. Y, no lubida, mane bo drenta Super Do It Center na bo man drechi, bo ta haya tambe un pacus, un area cu paña pa bo. Esey ta na Super Do It Center. Un 25 numero pa adultonan mayor. Abo ta un adulto mayor? Anto e ora ey mi kier a bisa bo cu bon ta bo so. Bo ta yama un 25 y nan ta cla pa atende cu bo cu e E e ku bo yamada i bisa bo unda tin aktividat pa nos grandinan. Wing Tun Home Center tambe ta ei pa bo. Wing Tun Home Center ta warda riba abo awe. Kaminda nan tin e wasbak. Nan tin pa bo no solamente wasbak pa bo kushina, pero tambe pa bo baño. Kashi pa kushina, kashi pa baño. I tambe nan tin pa bo na Wing Tun Home Center muebles ta kantidat. Un kantidat di muebles bunita a yega. Sí, seti sala, seti komedó. Mi ke bo pasa un rato. Anto bo sa ku bo por paga poko poko sin interes, no? Sin interes! Layaway plan ta loke nos tin pa bo na Wing Tun. Nos ta warda riba bo. Meskos mi kier akorda bo riba Cool Squad na San Nicolas. Cool Squad na San Nicolas ta warda riba bo. Sinku seis ocho nuebe sinku nuebe tres Buska bo airco nobo nobo e York Time ya ya bo sa e York Time ku e airconan York prijs tan bon ta loke nan tin pa bo na Cool Squad Candle Oil e miho azeta e bòter kòrá tapa pretu den tur supermerkado bo ta haya Candle Oil e miho Azeta pa motor di auto, motor di boto y pa transmission. Bekwee Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Sorteo di diario y Super Four, esey ta Bekwee Lottery. Ecotec, Ecotec tambe tin e bakinan residencial y comercial y e baki grandi pa benta material di construccion y susha den ora bo ta haci bo cura limpi. Yama Ecotec awe. Taco Bell hombo, Taco Bell awe djaluna ta habri felis ke pueblo. Anto Taco Bell tin pa bo e soft taco, e hard taco, e quesadilla y tambe e chalupa, e flauta. Pasa, Taco Bell ta warda riba bo. Nan tin e deluxe box, algo nobo pa bo, a teki pa bo. E deluxe box ku tin pa bo, e ta kosta diesocho florin. E ta trata aki di un cheesy gordita crunch, un beefy five layer burrito y un crunchy beef taco y un large fries y un refresco di 20 ons. A teki pa bo pa 18 florin so. Esaki ta e special nobo cu nan tin pa bo aya na Taco Bell. Auto car, autonan electrico, autonan di gasolin, autonan diesel, auto pa trabou, van di carga, pickup y tur esaki nos tin pa bo. E SUVnan cu ta bay na un prijs special, vannan di bou ta bay na prijs di ganga cu un descuento nunca bisto. Bay busca di bo na Auto Car awe. Y campeon cu tin bo pisca, habri bo siman ta saboria pisca ta yega bo tin cu yega trempan pa bo saboria bo pisca. Bin busca bo pisca pa bo prepara na cas. Bay cu bo champou. Bay tambe no solamente cu bo champou, Pero bai tambe ku bo ku bo pargo, bai ke mulato, bai ku e konofes, e pikuda, e buni pa piska, i si bo ke filet di piská, nan tin filet di piská pa bo, fresko fresko pa bo bai kuné na Kampion Self Service ku ta warda riba abo awe. Tambe Smart System Security tin e alarma y e camera di seguridad pa bo cas y pa bo negoshi. Esey bo ta haye na Smart Systems. Nos ta bin wak e lugar, traha un quotation. Manda be i kòrda bon ku nos tin patruyanan riba kaya ku ta yega mesora na momento ku un situashon presentá. Esei ta Smart Systems 588 4259. Island Finance ta on ku karnaval. Sí, nan ta on ku Karnaval 71. Buska bo loan awe. Pa asina bo tambe ta on kompleto. Apliká awe den Karnaval 71 na Island Finance i haya bo loan i asina traha riba bo karosa i bo bo trailer di karnaval. Island Finance ta warda bo. Oxi Plus ta keda ta situa of bo bo haye tur kaminda. Oxi Plus bo ta yena tur botika, pero awor aki tin un ganga kaminda bo ta un special na Oxi Plus ku ta rekorda ku Oxi Plus ta e kaba pa diesinku aña largo ta rek bida di hende. Bebiendo Oxi Plus bo ta rek bo bida. Anto e ora ei e ta bon pa bo bista ta skerpi, pa bo sirkulashon di sanger, pa bo suku, etc. Bebe Oxi Plus awe. Bo ta haya free sample tambe ora ku bo kumpra na Botika Dakota bo Oxi Plus. Justan de Impuls, si! Awor ei mi mes a pasa esaki ku mi amigo na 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 Jandrey na Setco Boulevard. Ban bai busca mi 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 amigo Jandrey bende mi eh, The Impulse. E ginger lime paso esun kinan a caba segun mi ala bebe. Ante ora ei mi mester a sali bai busca di mi pasi mi tin mi The Impulse ginger lime aki nan mes den studio pa mi saborea. Esei saborea bo juice di The Impulse y si bo ke azeti coco di The Impulse tambe tin pa bo pa bo hunta curpa o pa bo prepara bo cuminda. The Impulse. Y corda riba Kooyman. Ey, Kooyman ta on cu carnaval. Mi kier a bisa bo cu Kooyman ta on cu carnaval den e pleno celebracion di carnaval. Si, Kooyman ta warda bo. Kooyman, Kooyman, Kooyman ta warda bo e stoel pa bo mira carnaval cu bo cup holder, e jug cu bo tin mester. Y tambe si bo kier e barbecue pit tur tey pa bo aya na Kooyman. Combo y tur material tambe bo por echa bo trailer na last last minute nan tine pa bo. E restaurantnan di Wine and Dine ta was cu yama bo bon bini pa bo bin pasa un rato come dushi den restaurantnan di Wine and Dine. Ke pasa? Surfside Beach Bar pabou di cura di airport, Café de Plaza of tambe Banda di Aruac bo ta haya Sopranos, bo ta haya Salt and Pepper, Fishes and More, Tango, Hadicurari, Mumba, tur ta restaurantnan ku ta kai bou di Wine and Dine i ta bon restaurant mes. P'esei, bishita nos! Restaurantnan di Wine and Dine ta warda ariba bo. Airtec tambe ta ei pa bo. Airtec, Airtec tin bo airco i na playa nos ta situá. Patras di Arcoiris Kleuterschool nos ta situá na Curiestraat dos i nos ta on ku e sale di Carnaval 71, anto e ergo di 12021 ta bai na 671 florin. P'esei mes Carnaval ta on, probechá e borial un bon erko den temporada di Carnaval. Aruba Apex na Barcadera, nan tin pa bo e cement cu bo ta buscando empaketa na Aruba fresco fresco pa bo trabou di construccion. Busca tambe bo pavers, bo klinkers, bloki santo y nos mes ta deliver. Esey ta Apex cu ta keda na Barcadera. Post Aruba NV, bo ta buscando Servicio corporativo di curir y bode, e ora y Post Aruba NV ta yuda bo cu e trabou aki. Ke men yama nos awe na 592 0804. E Blossoms Restaurant, un restaurant dushi pa bo pasa saboria bo cuminda. Bin come na Blossoms awe, 586 3388 Ta e number di telefon di Blossoms Restaurant. Bin come na Blossoms awe, cinco dja tardi, mesa y teppeyaki, of sinta na un di e mesanan cu nos tin den nos dining room y nos ta prepara e cuminda den nos cushina y present'é ariba bo mesa. Un seis cinco ta e number di forense. Si bo ta envolvi den un accidente, yama un seis cinco mesora. Nan ta documenta e accidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informacion t'ey y esey ta danki na e bon trabou di un seis cinco di forenses. A to Z Roof and Home Restorations. Abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi? Yama mesora 741 48 10 i nos ta bin drecha e dak, kita dak, pone dak, traha dak, tur kos ku tin di aber ku dak nos ta hasi pa bo. Atco Heavy Equipment, si abo tin ekiponan Bo mester di ekiponan pisá. Abo mester di un servisio pa move un container di un lugá pa otro, Atco Heavy Equipment ta hasié pa bo. Bo tin mondi pa rosa, bo tin edificionan pa basha bou e konan ku no ta sirbi mas, nos ta bin basha tur kos i lant'é bai kuné. Esei ta Atco Heavy Equipment ku ta duna Aruba e servisio. Office Systems Aruba ta e supermerkado pa tur kos di ofisina. Bo mester un stul di seta un des, Ku bo por sinta oranan largu ta traha, hopi tempu largu na bo trabou, anto despues ku bo bai ku penshun, bo ke un lomba bon, awel e ora bo mester buska esei tondes. Ta stulnan traha pa kuida bo lomba. Anto tambe bo por haya, si bo kier, agenda, tur tipo envelop, pen, potlood, markers, nietmachine, papelnan di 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 cash register, ey tene aki note note block, tur ko nos tin pa bo, stickers, bin, bin seka nos, bin seka nos na Office Systems, na Frankrijkstraat nos ta situa. Naji ko ta on, kon bo laga, Naji ko ta on den karnaval, anto ku e win, e spin and win, spin and win carnival campaign. Abo ta, abo ta cliente di Naji ko? Awel e ora mi kier a bisa bo ku bo bo bai na Nagico of bo ta bai koe e number di bo polisa bai ariba nan pagina di Facebook bai ariba e kampaña di Carnival Spin and Win hinka bo number di polisa spin anto bo por gana premio hasta un aña di gasolin abo por gana ku Nagico. Carquest ta na Piedra Plat. Anto nan tin pa bo loke abo ta buskando pa service bo auto, pasobra bo auto mester kore kontentu ariba kaya. Nan tin wiper, tapijt, nan tin pa bo tapa di wiel, bombiyo y hopi kos mas ta loke nan tin pa bo aya na Carquest. Si abo tin un vehíkulo e no ta kore, Pasobra bo falta piesa, nos ta order e piesa pa bo tambe. Tur esei na Carquest. Fast Ticket den branch ta keda riba Eddie Smith Boulevard. Nan ta warda bo pa asina bende bo e ticket. Pariba di Wendy's Boulevard e ta situa. Nan ta warda riba bo pa asina abo por cumpra bo ticket pa bo bay biaha. Bo ta bay biaha? Bay Fast Ticket den branch, sinta ku e personal den un oficina nechi asina aki. Anto kumpra bo ticket pa bo bai biaha. 583 5353 pa mas informashon. Eco Gas tin bo bòter di gas, bo por pasa drive thru na Tanki Flip, nan tin un drive thru, bo ta paka na bentana, sigui bo kaminda sin problema. Anto tambe Eco Gas ta keda tambe na San Nicolas patras di ex planta di refresco tambe tin bo bòter di gas pa bo. I manera bo bisa bo, bo kore pasa kampion bo tin chèns di haya bo E bo piská fresko awor aki. Nan ta warda bo. Shownan e fin di siman ki tabata un fin di siman bo mes sa di carnaval y mester bisa ta tin lighting parade cu hopi hende riba caya hopi hende mes ariba caya y pa loke tabata e resultado mester bisa cu despues di lighting parade polisnan a cera e anochi cu un total di ocho detencion. Diasabra anochi pa ochor Cuerpo Policial conhuntamente cu smac a haci inicio di e Lighting Parade. E anochi aki ta tin un total di ocho grupo, un last lap y mas o menos 3000 participante. Unda unda cu E Cuerpo Policial a conta cu 200 personal riba caya, mobilisando pa solamente carnaval of e parada di lighting. Entre otro, policia uniforma, Mobiele Eenheid, Departamento di Recherche. Motor Unit, K-9, Departamento di Tráfiko, Mobiel Commando, Departamento di Planologie, personal administrativo i komo tambe personal di sea. Pa mas o ménos 38 minüt pasá di pasá di diesdos or di medianochi e kabes a yega DOA i pa dos or i 35 di djadumingu mardugá e parada a yega su final. Aña aki a konta ku ocho detenshon. Detenshon tabata pa posishon di droga, arma blanko, taser i tambe kuchú i tambe pa bringamentu. Aña 2024 tin 18 detenshon, dus un bahada drástiko. Kuerpo polisial ta satisfecho ku e resultado. Esei ta loke sosodé den loke ta e área e situashon di lighting. Tambe ta tin e parada di mucha na San Nicolas ayera ta un mas trankil i pa mas o menos un or i un minüt di mèrdia polis konhuntamente ku smak a ranka sali ku e parada di mucha na San Nicolas. Kuerpo polisial a konta ku 209 personal, entre otro polis uniformá, K-9 Unit, Mobiele Eenheid, Flex Team, Recherche, Tráfiko, Unidat Motorisá i tambe mesun teamnan di semper, sea tambe Mobiele Commando etc. Pa kuater ora i 35 e kabes dje parada yega Jolavei Sport Park i pa sinku ora i 55 atardi e parada yega su final. Despues di aktividat a sigui na Carnaval Village na unda kima e momento pa shete ora i mei di anochi. E aña aki a konta ku un detenshon so. E detenshon aki ta pa poseshon di arma blanku, un sambechi a haya riba e persona. Aña 2024 a tin seis detenshon. Kuerpo Polisial un bia mas ta satisfecho ku e komportashon i ta aplodí kada un ku aportá pa nos dushi karnaval di mucha pa e periodo aki. Pues esaki ta loke ta e situashon. Pero, naturalmente, ta tin otro otro kosnan ku polis no tabata tei e momento ei. Anto, ta tin un pelea basta bon ku unda, segun e doño kurpa, e lo a leun of mishi ku un outo, un outo, un pick-up, anto mi sa kiko a bai robes, pero e grupo di hende a bati e gai. E gai tabata poko bebí, e tabata poko fuma, manera ta bisa na Kòrsou, e tabata poko bebí, anto e hendenan a baha riba dje i ora ku e tabata bou, mas ku un hende tabata agridié. Anto esei nos ta konsiderá un abuso grandi. Pakiko bosonan mester baha na tur hende asina aki i bati e gai? Anto e gai tambe despues, danki Dios, el a sera su kabes duru pa e no haya sla na su parti kara, aunke el a haya algun sla chikito. I e meta bisa, Ta danki Dios mi tabata fuma, pasobra si ami tabata bon na tinu por ta e situashon lo a bai diferente, pasobra e tambe lo a parti sla. Na un momento ku el a kai, nan tabata agredié den un forma increíbel, un forma, y e, e grabacion aki aparentemente autoridad tine tambe, nan lo a mir'é y nan lo bai busca drechi di e abusadornan aki cu na momento cu e persona ta menta abou mas cu un a batié. Esey no ta corecto. Si bosonan ta sinti cu si bosnan ta cinco, seis hende, enton bosnan tin e persona benta abou y bosnan tur ta agredié, Esei no ta korekto. I ta tin hende ku a intervení mesora pa hala e hendenan pa evitá ku e gai ki ta wòrdu batí malamente. Esaki ta un situashon ku a presentá na altura di LG. Smith Boulevard, aparentemente pa motibu di un simpel la mishi ku un pikòp, nan a reklam'é òf algu i ku a bai firman, mi no sa kiko a kontestá nan, pero ku nan tur a baha riba dje i alkohòl den kurpa, nan a bati e gai mal batí. Pero e mes a duna un testimonio, esta e víktima, aparentemente un persona, un persona un persona konosí, ami no sa ken e ta, pero nan ta bisa mi ku ta un persona konosí den mundu di deporte. I ta un ehèmpel asta pa hopi hóben den komunidat, hóbennan ku ta hasi deporte di beisbòl, asta e ta un coach i aparentemente e ta esun ku a bin cu un victoria di exterior hunto cu e muchanan ora cu nan a bin bek Aruba y e a haya su mes den un situacion e hendenan cu conoce ta bisa mi ta un guy rustig, e ta un guy cu ta mas bien deporte etcetera, el a bay wak su parada, su lighting parade y tabata un poco berdad el a dal dos drinks y. Nan a logra abusá di djele na momento ku el a kai i batié den grupo. Spera ku outoridat, esei ta loke nan ta spera ku outoridat aktua i hasi kon ta bisa, i duna atenshon na e kaso aki i bai tras di esei, pasobra esei ta openlijk geweldpleging. Bo ta agredí den grupo, bo ta bati hende, esei ta kastigabel, pasobra loke bo hasi ta abusá di e persona. Laga nos skucha e testimonio di e persona mes ku a wòrdu agredí. Lo bon tardi. Mi ta spera ya tur hende a mira ke a pasa ayera. Di kinan ta show en e kara. Nan a drenta mi duro ayera, nan a dal mi. Full un gang pa mi so. Nan a wak ku mi no tabata shen shen, tabata bo un tiki influencia di alcohol. No por a defende mi mes den e momento ei kontra nan tur. Kere mi ku por ta si mi lo ta ta bon storia lo ta ta otro. En fin ta ku ta pidi sorry na tur e muchanan di mi, tur e muchanan ku mi ta train di baseball, tur e mayornan. Esaki no ta un momento facil pa mi, pero mi ke duna kara y sa di bisa ku pasa banda dje un auto, e auto ta un pick up ta tin si mi man a dal den dje hendenan ki a bin muchu muher a bin el a altera mi a bisa no altera rustig kos ku bo sosode mesora e gainan ki a yega yega drenta mi mesora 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 nan a mi muchu chens ya. No tin niun hende por a yuda mi of defende mi. Kier bisa danki na e guy ku ta ta purba hala nan. Mi no sa ken bo ta, mi sa fam German, pero danki. Spera mane tur hende kon keda wak. Guynan ki ta ta hopi kobarde. Awor ke nan ke inventa storianan ku it's not gonna happen. Tin camara tur camin di bandanan y e bia aki m'a keda hedal pero mi tin mi ta comprende cu mi tin hopi mas cos di perde cu bosnan tur cu bosnan tur y kere mi no sa ken boso tur ta tur. Spera boso sinti great hoy ora boso a lanta. Y mi ta spera tambe husticia tuma carta den asunto. So boso tin paga pa loke boso a haci souiso. Mi ta desea yu mucha no incita nunca na violencia. Aleha for violencia. Oral ora bo ta tras di un futuro exitoso y bunita y hermoso. Pero tur hende a wak kiko bo sa hasi. Tur hende a wak. Y tin un Dios riba nan cu e no ta drumi y el a wak. Dus nada mi kier a pasa feliz tardi pa tur hende. Tur hende a wak cu mi ta shok shen shen. Corta un poco. Kaya aki aya Paris la bes hospital nan no kere ni saka mi potret nos nos medicina di Aruba no sa pero mi ta sinti mi bon sinti mi bien sinti mi bon fuerte e pasa feliz tardi pa tur hende y esaki mi kere djis aclara tur hende bon. Esey ta pues e persona cu a wordo agredi, e ta un, laga nos yama un figura publico den deporte, cu ta traha cu e muchanan, baseball etcetera, y haye den un situacion caminda cu un grupo di homber a bin agredié den un forma increibel. Abusa di dje bou, danki Dios el a cera su cabes y e por a wanta e sla y te na momentonan aki por a wak e tin masha sla el a logra scapa di e situacion aki. E cosnan cu mester wordo evita, por ta si nan tabata un so y e situacion lo tabata otro, pero nan a logra traha cune, e ta poco bebi tambe y ora nan a traha cune y nan a agredié malamente. Pero e mes a sali duna su testimonio sperando cu autoridad cu haya e video aki, pasobra el a wordo graba, a nos a blur e, a nos a blur e video. Pero e video original e persona tine tambe. E persona tine y e tin esey y e tin tin mas angulo tambe di video. Anos no a pone riba binticuater ora pasobra nos ta nan ta strike nos, nan ta straf nos si nos pone esakinan como un pagina, un page di mas cu 200,000 siguidor. Facebook tin hopi wowo ariba nos publicacionnan. Por ta otro websitenan mas chikito, naturalmente Facebook no ta volg nan, pero nos tin reglanan pa mantene nos mes na dje. Por ehempel, hendenan cu ta herida, mal herida, nos pone nan cu hopi sanger of bestianan cu hopi sanger, etcetera, mesora Facebook ta strike nos. Anto e ta afecta nos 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 postnan y nan ta straf nos. P'esey nos nos ta un website grandi cu mas cu 200,000 seguidor y nos mester mantene nos mes na reglanan si nos no ta kope. P'esey nos no por a pone e video aki cu nos tin di diferente angulo. Loke si nos por bisa bo ta cu nos a blur e pa nos por pas'e awe. Pa nos por mustra bo. E blur. Bo no ta wak, bo no ta y. Esei ta loke nos mester a hasi. Pa evitá ku nos nos Facebook ta straf nos. Nan ta asta tin biaha tin chèns di sera bo página etsetera etsetera. Pero laga nos bai kontinuá, ban wak kiko ta pasa den e próksimo dianan nos dilanti. Di otro banda, mester bisa ku CAFT ta alerta. Manera ta konosí ariba posibel riesgonan finansiero si no entregá presupuesto na tempu. Pues esei ta loke ta e reakshon ku nos ta hayando na e momentonan aki, paso CAF ta hopi krítiko pa loke ta e situashon di riesgo finansiero si no entregá presupuesto na tempu. Ken mester a zòrg pa presupuesto wòrdu entregá na tempu? E mesun ku tabata blèr, e tabata papia tempu ayá, hasi yen di fanfaria ora ku e tabata den oposishon. Bo sa kon grandi ta bira awor den oposishon? Pasobra awor ke gen tin nada di hasi, e por blèr kuantu ke kier. E por papia yen di disparate, sintá, papia yen Rotzooi manera semper. Xiomara Maduro awoki paso den gobernacion e no haci nada. Tur loke el a zorg cu Nilo Zwaan y Evelyn Cruz tabata pa pone medida y mas medida ariba e pueblo di Aruba. Esey ta loke nan a zorg p'e. Medida y mas medida ta loke nan a pone. Si nan ta bisa bo cu no ta berdad pasobra nan a drenta yen di bario den Santa Cruz. Evelyn tabata drenta tempo di campaña prome cu el a bin goberna. Cobalanda Banachi! Manera eleccion di reina tin. El a pone doñi cas huur stoel. Prepará webu yená, pastechi krokèt, ijs refresko pa yama tur hende bin tende kon Evelyn ta gaña nan den nan bario, den nan kas. Imaginá bo ku nos konosé materia i nos ta bai goberná sin medida. Ruman, manera ku nan a drenta nan a yuk e BBO di un i mei por siento te shete awe. 7%. Anto nan tabata chercha ku avp no a eliminá e BBO. E tabata na tres, nan a bah'é na un i mei. Anto ora ku nan a mira ku komersiantenan no a baha e un i mei por siento aki, nan a disidí di duna un reparatietoeslag ku ta bai dirèkt den bo plaka di tur luna. Esei ta loke nan a hasi. Anto gobièrnu a karg'é, anto no a eliminá e un i mei ei ka keda. Anto kiko mep tabata hasi? Nan tabata kampañá manera komo si fuera ku nan a engañá bo. Kiko? Nan di nan ta eliminá BBO, nan no a elimin'é. Anto ora ku mep por ku ret a drenta, nan a yuk bo sin vaselin, djèke te 6% i awe el a kaba asta na 7%. Esta un gran abusador Evelyn i su gobierno tabata ta. Abusador grandi. I si esei no ta basta, nan a yuk bo tambe na frontera ora ku bo yega na aeropuerto, ora bo yega na waf ku kualke karga, 7% tambe ariba tur loke bo trese for djafó si bo no tin e kantidat ku ta permití pa bo pasa kuné sin paga invoerrechten. Imaginá bo, bo ta paga invoerrechten mas 7% BBO aan de grens. Ke men ku e shete di riba tera i e shete na frontera ta 14% èkstra ku nan a yuk bo Aruba. Tur merkansia ku yega Aruba ku 7% mas. Esei ta un gobièrnu abusador. P'esei awe bo por gaba ku bo tin surplus, pero bo a laga e pueblo bashí. Laga e pueblo sin plaka, e frishider bashí. I aki rato mi ta bai refreská memoria di algun hende kon nan tabata kampañá, entre otro Evelyn Wever-Croes. Pero, bo mes sa, Hulanda ta kontento pasobra kesei nan a bai blòf. Nan a bai blòf na Hulanda ku e situashon finansiero, ku surplus etsetera. Dos manera bo por tin surplus. Unu, ora bo no ta zòrg pa bo departamentonan, ora bo no ta zòrg pa paga bo hendenan ku bo debe i ora bo bin ku medida ariba e pueblo. Manera ayera, un aeropuerto, un hende na imigrashon trahando pa salida merikano. Un hende! Esei ta pasobra gobièrnu ta invertí den e departamento di imigrashon pa pone mas hende. Dos biaha nan a pidi klas i dos biaha nan ta di pone klas nobo, hende nobo pa imigrashon i nan no a hasié. Nan no a hasié, nan a stòp e. Bo komprendé? Dos biaha. Esei ta Rocco Chong himself. Pero basta nan gaba na Hulanda ku nos wij hebben een surplus. Na Aruba nos tin surplus. Surplus. Asina ta papia. Shomara. Nilo. Nilo ta e tata di BBO na Aruba. Pasobra ta nan a bin kuné. Ora ku kier eliminé, Evelyn ku Otmar, Rudy Lampe, Nan tres a bin anto nan yuke mand'é te dak. I apart di esei nan a bin ku otro medidanan tambe. Awor mi pregunta ta na e pueblo, abo a mira algo ku nan a traha awor ku e kamindanan ta pata pata di buraku? A mira nan traha un kaminda? Bo a mira nan traha algo, un proyekto? Ni un skol nan no a traha ruman. Ni un skol nan no a traha. Imagina bo, ni un skol nan a traha. Pero nan a bati bo ku medida si. Awor mientras tanto, CAft ta manda un alerta ariba posibel riesgo pasobra Evelyn a sali gaba, Hey! Hey! No, no, nan a eliminá Raft of nan a eliminá mi sa kiko fi mesa. Pero bo ta papia mitá. Hulanda mes a sali reakshoná. Evelyn ta biba pa gaña i mantené su votadónan bobo. Evelyn ta biba pa mantené votadónan di dje bobo. Stop! Pasobra Hulanda ta bira sali kontradesí bo. Esei ta loke nan ta hasi. Nan ta sali kontradesí bo. Awel, laga nos skucha un ratu e situashon i alerta riba posibel riesgo finansiero si no entregá presupuesto na tempu. Pasobra Xiomara tabata grita tur tempu, Un tin presupuesto, un tin kiko, presupuesto na tempu, presupuesto esaki. I boso mes no ta entregá e presupuesto na tempo of trat'é manera mester ta. Pero laga nos wak kiko parlamento entre otro tin di bisa. En die begroting ligt eigenlijk al meer dan een half jaar bij eh, de Staten, eh, bij het parlement, eh, en is tot dusverre niet behandeld. En waarom vinden wij dat nou een probleem? Wij vinden dat een probleem omdat straks het land dan niet meer nieuwe leningen kan afsluiten, niet meer nieuwe contracten kan sluiten. En dat is toch wel echt, daardoor wordt het land dan belemmerd. En wij hebben aangegeven, behandel nu deze begroting die nu voor ligt. Daar zit niet zoveel nieuw beleid in, dat heeft de vorige regering eigenlijk al op die manier gepresenteerd. En we snappen heel goed dat als er straks een nieuwe regering komt, hè, die ook nieuw beleid uh, wil laten zien, uh, dat heeft dan natuurlijk ook financiële consequenties. Maar dat kan je dan met een, hè, wat wij dan uh, in het jargon heet dat een nota van wijziging, dus een, een verandering op het budget, kan je dat gewoon weer netjes aan de Staten presenteren. Jullie maken ook zorgen voor dat de jaarrekeningen niet volledig zijn door de eerdere regering. Ja, nee, de jaarrekeningen die, die lopen achter. Hè. Die zijn, uh, de laatste, meest recente jaarrekening die nu is gepresenteerd, die dateert van 2019. Uh, en daar zijn door de Rekenkamer best wel kritische kanttekeningen bij geplaatst. Dus er moeten echt nog wel behoorlijke stappen worden gezet om uh, dat financieel beheer te verbeteren. En ook te zorgen dat er een inhaalslag gaat plaatsvinden met die jaarrekeningen. Want je wil, net zoals het thuis is, dat het huishoudboekje wel op orde is. En dan wil je ook weten hoe je hè, je vorige maand hebt afgesloten en of er centjes over waren of niet. En dus dat moet eigenlijk nog gewoon goed gebeuren. Het is niet zo dat de cijfers nog misschien fictief zijn of jullie de, of jullie de cijfers niet uh, uh, gelo geloven in de cijfers die het ministerie van Financiën jullie presenteert? Als wij kijken naar de begroting en wat er ook aan realisatie is, uh, is gepresenteerd, Dan denken wij dat dat grosso modo wel, wel klopt. Hè? Dus die grote overschotten, 4% van het BBP, wat nu over het afgelopen jaar is gerealiseerd, dat geloven wij wel. En tegelijkertijd moet er nog wel gewerkt worden aan ja, de verbetering van de kwaliteit van het huishoudboekje. Om nog, te, nog meer precies te weten dat het allemaal in orde is. Nou, de brief aan de Rijksminister dat was eigenlijk geen instructie of een, zouden we maar zeggen, aanwijzing om aan het parlement te geven? Nee, wij hebben wel gevraagd, aan, we hebben dus aan de Rijksministerraad laten weten dat die begroting nog steeds niet vastgesteld is en dat het echt wel belangrijk is vanwege het feit dat anders het land ook echt in de mogelijkheden beperkt wordt, dat die begroting wordt, wordt vastgesteld. En daarover hebben we ook een brief aan de Staten geschreven. En we waren vanochtend in de Staten en hebben nog eens een keer aangegeven hoe belangrijk het uiteindelijk is dat die begroting aangenomen gaat worden. En in de Rijksministerraad vandaag is besloten om ook vanuit de Rijksministerraad een brief aan Aruba te, te sturen. Om ook nog eens te onderstrepen hoe belangrijk het is dat, dat die begroting aanvaard gaat worden. En als het niet gebeurt, dan wat gaat de CFT doen? Wij hebben uiteindelijk de mogelijkheid om weer opnieuw te escaleren naar de Rijksministerraad. En het, ja, wat er in het uiterste geval kan gebeuren, is dat de Rijksministerraad een aanwijzing geeft aan het land. Maar zover willen we het natuurlijk allemaal niet laten komen. Het gaat erom dat, dat nu inderdaad echt wordt gekeken. Die begroting kan aanvaard worden. Een nieuwe regering kan zorgen dat er met wijzigingsvoorstellen die begroting weer wordt aangepast. En dan heb je met elkaar een ordentelijk proces, wat voor iedereen goed is. En ja, je wil niet in dit soort lastige discussies met elkaar komen. En dat hoeft ook helemaal niet. Ja. Jullie maken zich zorgen dat de, de formatie van de nieuwe regering nog een beetje duurt? Nou, dat zal nog wel de nodige tijd duren. Ik weet dat men nog ook inhoudelijk aan het, aan het discussiëren is. Nu loopt de screening ook van kandidaat bewindslieden. Maar op zich hoeft dat, dat proces van de begroting dus eigenlijk niet in de weg te zitten. Omdat die oude begroting kan gewoon vastgesteld worden. En je kan alles nog wel regelen met een suppletoire begroting. Exact. Ja, dat is precies wat ik zeg met die nota van wijziging. Kan gewoon het nieuwe beleid, dat zal sowieso moeten gebeuren. Het kan dan vertaald worden ook in, in financiële en begrotingsconsequenties. En dan is het ook echt iets, de, de aangepaste begroting, iets van de nieuwe regering. Ik ga ervan uit dat de parlement, de Staten, gaat instemmen met jullie sollicitatie. Dat gewoon om deze te onderhandelen voor de 31 maart. Ik proefde toen we in de Staten waren daar ook wel steun voor. Voor dat, het, dat men ook ziet dat het belangrijk is dat dit nu gebeurt. Nogmaals, omdat er anders geen nieuwe ja, financiële verplichtingen kunnen worden aangegaan. En dat is toch wel heel erg problematisch. Ja. Nou, en, en nog daarnaast kan het ertoe leiden dat bij de, dat heet dan de rating agencies, hè, dus organisaties die kijken naar hoe financieel solide is een land. En dat kan daar ook een negatieve invloed op hebben, want er is geen begroting. Men kan dan denken, ja, hoe stevig is Aruba nou in zijn, in zijn financieel beleid? En dan kan het toe leiden dat men die rating dan negatiever maakt, wat er weer toe leidt dat als er dan een lening wordt aangegaan door Aruba, men hogere rente moet betalen. Dat is natuurlijk niet wat je wilt. Ja. Ke menshona pa bo tin un bista mas o menos riba loke ta e situashon ku CAft ta manda un alerta riba posibel riesgo finansiero, etcetera, etcetera. Um, esei ta pa boso tin un bista um, i manera bo ta mira presupuesto mester wòrdu tratá, gobièrnu ta desesperá um, i bo mes sa, mi ta kere, mi ta spera ku asina ku e gobièrnu nobo sinta, nan bai prome ko ku nan hasi ta bai atende ku Hulanda riba situashonnan pasobra Evelyn ta bai dal un keiro purá purá pa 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 asina bai hiba redo na Hulanda i despues bin hasi redashi ki bou ku e gobierno di Hulanda ta hopi preokupá ku e gobierno nobo. Ah, mi ta bisa bo, bo si tur muhé ku ta hasi fantasia, bròder. Nunka di mi bida mi a mira un politiko papia Tanto disparate manera Evelyn Wever Croes. Anto tin hende bobo ta bai su tras. Anto esey ta mas piká ainda. Hopi mas piká ainda. Mientras tanto, em, e Cuba, ku ta e komersiantenan uní, Aruba, ta papia di ku mester redusí cost of doing business. Ok, esei ta un parti di loke nan a tres dilanti na momento ku nan a sali pasobra Kua a reuní tambe ku e formadónan, esta formador Gelin Cruz i tambe formador Mike Eman. Nan a reuní i durante ku nan tabata tei, despues ku nan a sali, nan a duna tambe un deklarashon. E manera ku nan a presentá ta ku nan ta preokupá ku e cost of doing business na Aruba. I by the way, esei ta nada, a nan sa ki dolor nan tin. Komersiantenan di Aruba sa ki dolor nan tin. Anto pa kumpli ku nan empleadonan, pa kumpli ku nan gastunan di banko, pa kumpli ku tur e medidanan i impuestonan di gobièrnu i un kantidat di kos mas. Ke men e kosto pa hasi negoshi no ta esun ku abo ta mira manera ku e ta bria. Bo ta hopi strès bo tin pa bo mantene un negoshi. Mi ta bisa abo ku bo mester pèrdè plaka. Ok, pero kada komersiante sa Kon hopi e mester hasi pa su negoshi por tei, pa e kumpli ku su empleadonan, pa kumpli ku gobièrnu, pa kumpli ku koriente, ku awa, pa kumpli ku i pa generá algu tambe pasobra ningun hende no ta traha pa pèrdè plaka. Ok, awor awor ke parse a a tin un grupo awor lanta un fundashon mi ta kòrda su nòmber awor ke. Mi tin ku bai chèke. Pasobra nos a nos a bai papia riba dje tambe, ami ku Patrick, nos a bai trese puntonan dilanti. Pasobra awor aki nan ke bin ku un un tin adelante un organisashon pa kontrolá preis. Anto nan kier, segun nan, nan tin un status legal tambe. Segun nan, nan tin un poder legal kaminda ku nan por eksihí bo pa abo ku tin kompania pa habri bo bukinan pa nan mira Kon bo ta yega na bo prijs di benta? Hopi loko, brother. Ke ami tin ku bai habri mi bukinan. Anto e no ta un instancia di gobierno, e ta un instancia si ku sosten di gobierno, ku aparentemente tambe tin e bri e briante idea, nan ta bai tin un presentacion na Universidad di Aruba den e dianan ku ta bin. Anto nos ta bai amplia riba dje mas, pasobra imagina bo ami ta bende por ehempel un producto, anto ami debe habri mi buki, anto e otro cu mi competencia tambe tin cu bay habri su bukinan, anto asina bos ta mira con nos ta yega na e prijs di benta etcetera etcetera, pa despues bosnan haci boso cosnan cune. Brother, na Aruba mi ta kere mester por tin secrecia si di con ami ta kon mi ta importá mi kosnan i kon mi ta yega na mi preis. Pasobra ta keda na e kliente, na e e personanan na Aruba, e pueblo, si abo ta kumpra e produkto si òf nò. Pero abo no por bin wak kuantu ami i kon mi ta yega na preis di mi produkto. Loke si mi por bisa ta ku abo no sa kiko ta mi gastunan. Bo no konosé mi gastunan. Bo no sa kiko ta mi gastunan ku banko. Bo no sa kiko ta mi gastu ku mi empleadonan. Si un otro kisas tin ménos gastu, di mes su preis por ta mihó ke otro. Pero bo sa tin biaha mi mi sa ku tin komersiantenan ku no ta bai aseptá e koki i ta bai korte, ta bai korte. ku e idea, si bèrdat e organisashon aki tin un poder pa hasi konan aki, mi ta kere nan ta bai korte pa evitá e konan aki pasobra mi mester tin sekresia di mi trabou, di mi negoshi. Habri buki pa boso mira, habri nan esun mi kompetensia tambe etsetera, ki konfiansa mi tin ku aboso ei den no ta bai geef door na mi kompetensia kon ami ta yega na mi preisnan. No, e koki ta di mas. Anto nan ta bai ariba e agensianan, no? Esaki ta kuestion di kontrol di preis den supermerkado. Esaki ta direktamente nan ke bai kontrolá agensianan ku ta importá produkto, kuantu nan ta kumpr'é i kuantu nan ta bend'é, sin puntra kuantu ta bo gastu. Pasobra mañana bo bisa, no, bo ta bo ta bend'é muchu karo, pero abo sa kuantu mi gastu ta? Pasobra ora mi bende mi mester por kubri mi gastunan di Operashon total. Apart di abuso di gobierno ku tambe ta bai sali na kla, kuantu mi tin ku paga na impuestonan, diferente impuesto, BBO aan de grens, ku tambe ta un ku gobierno di mep di Evelyn Wever Croes i Nilo Zwaan i tambe Xiomara Maduro a bin kuné. I otro gastunan mas ku nan invoerrechten i un kantidat di kos mas. Aksensia ka subi na man di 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 Xiomara ku Evelyn ariba. tur tipo di alkohòl, sigaria nan a mand'é te dak. Ami ta kumpra un karton di sigaria 26 dòler, 26 dòler na aeropuerto na Colombia. Akinan bo sa komo ta kumpr'é? Setenta i piku dòler. pa un karton di sigaria. Bo sa kuantu dje plaka aki ta bai na akseins so na kaha di gobièrnu? E ta un abuso, e ta un abuso. Meskos ta papia di gasolin. Mas un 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 parti grandísimo, mas ku mitá segun mi ta bai pa gobièrnu. 14% dje preis di gasolin ta bai pa gobierno. Esey ta nan BBO so danki na mep. Danki na mep! Bo no por neng'é! Pasobra nan ta hambrá, golos pa plaka di pueblo. Anto un esey nan a kampañá kuné. Pasobra mi por refreská nan memoria tambe. I mi ta bai refreská nan memoria awe den Enfoke. Pa e pueblo sa kon abusador e gobierno ku ta bayendo danki Dios ta. Kon abusadornan tabata ta. I esei mi ke san, esaki ta loke mi ke tende e payasonan manera e Chubá di Dakota ei, ta koe metro obe, Hendrik Tevreden, e barbero, esun ku tin negoshi di kòrta kabei dilanti Elmar. Edgar Vrolijk ku ta grita mashá. I otronan den parlamento di Aruba, eseinan bo sin ku papia, e abusu ku bo gobièrnu di mep a pone riba riba pueblo. Un rokochon. Nos amigo Dangui, Dangui awe mi ta bai refreská bo memoria. Kon pober! Awor bo ta preokupá den parlamento ku pueblo ta bira pober ku preisnan. Hermano, hermano, mi ke men ban ta serio brother. Ban ta serio ku bo ekspreshonnan Ora ku bo ta papia den programanan di mep abo ku Hendrik de Vrede pasobra mi ta bin pas'é awe. Mi mester pas'é. Anto ora mi ta ripití bo grabashon di tempu bo ta den oposishon promé ku bo bira minister. E ta importante pa pueblo wak e polítiko djawe. E polítiko djawe. Kon nan ta trata di tene pueblo i nan votadónan bobo. A yega ora pa nos kuminsá mustra nan esei. Ku mi tin un apresio pa Dangui. Grandi, su tata tambe. Pero mi no por permiti si cu bo ta awo bo ta hunga politica barata. A bosonan mep ta e doñonan di medida ruman. Bosonan a castiga comerciantenan ta esunnan cu tin bala pa asina mantene nan negoshi, paga debe, paga impuesto, paga nan empleadonan, paga banco y sigui sobrevivi. Eseinan ta eseinan ta hendenan ku ta ko. No hende ku ta traha den gobièrnu manera bosnan ku traha òf no traha, bo ta kobra tòg. Outo pagá, gasolin pagá, tur kos pagá. Imaginá bo. Pero laga nos skucha kon Cuba den e kaso aki a sali, si nan a sali kontento òf nan a sali ku informashon ku nan a trese pa gobièrnu, pa e futuro gobièrnu, pa Gerlin. Tur hende ta sali ku un komentario menos bon. Esei ke men ke gobièrnu no a kumpli ku tur esnan ku a reuní ku formador. Ningun a bisa ku nan a sali nan ta kontento ku gobièrnu. Ningun. Imaginá bo. Laga nos skucha ku un ratu. Tal e puntonan awe ku nos a trese nos sa ku nos tempu ta kòrtiku ke nos a trese algun punto. Nos sa ku tur e gremionan promé ku nos, nos a wak hopi di e videonan, nos a wak ku Labor ta un tópiko grandi, nos no kier a lag'é afó, nos kier a tres'é dilanti tambe pa bisa mustra ku e ta un problema di bèrdat den tur e sektornan. Bo sa ku tin hopi proyekto na Aruba ku ta kohe tur e trahadónan di sektor komersial, unda ku yora e sektor komersial tin ku bai buska di otro sektor i lanta e preis ku ta buta nos mes manera ta bisa hasi un inflashon konsiderabel pasobra Nos mes mester keda lanta e prijs o no tin trahadó na Aruba. Sabiendo tambe ku tin penshun hopi miles a sali afó i mester hopi miles. Ta un tópiko nos a trese dilanti tambe i atrobe nos tin ku zòrg un manera dor di inflashonnan kinanan kon nos ta bai baha e gas. Pasobra nos por keda subi e gas nos tin ku bah'é i tópikonan ku tambe nos a trese dilanti e bank chargesnan ku nos a papia riba dje den pasado nos sa ke ta un kos grandi pero Tur charge acerca ta subi prijs. LNG tambe ta algo cu nos a papia riba dje. Nos mester claridad riba esaki. Ta algo cu berdad e prijs ta bay baha pa pueblo, si no, si den nos comprension e con aki ta bay limita Coriente alternativo cu por bai baha e prijs, ke mi ta kere pueblo mester haña claridad ariba diferente de puntonan ki cu nos a trece dilanti awe. Ta spera cu e gobierno nobo lo duna e claridad cu ta anhela? Si, mi ta echt spera cu nos ta bai haña e claridad riba esaki. Un punto cu nos a trece tambe awe diferente, un punto cu nos a trece dilanti cu no ta echt na na comercio, Ta e parti di e real estate na Aruba, e ciudadano na Aruba no por yega na un tereno ni na un casa, e ta casi imposibel. Pakico? Pasobra nos ta lagando tur e hendenan internacional bin cumpra djes cas, haci negoshi cu nos cas, un hendenan internacional por bin haci negoshi, pero ora bo haci negoshi cu e real estate di Arubiano, Anto yora bo ta haña gobièrnunan ta bay bisa sí, pero nos ta bay kohe belasting, anto nos ta bay traha algu pa e arubiano. Esei ta un slap in the face pa e arubiano, pasobra bo ta bay bisa, e arubiano nos tin ku bay hinka bo den gebou chikito patras, pa e stranhero tin tur e kas grandi na Aruba. Ken e preisnan ta birando impagabel, ke mi ta kere ku gobièrnu mester look into esaki pa futuro nos por stabilisa esaki, baha e preis di real estate, pa un arubiano keda ku e tradishon ku nos tin ku nan por tin nan mesun kas. Diferente tópiko tambe nos a tocha riba esakinan. E tema di diversifiká for di unda nos ta importá produktonan tambe a wòrdu pone riba mesa. Tambe a wòrdu hasí. Nan, eseinan ta preokupashon di gobièrnu ku a puntra nos, pero esei ta Aruba mi ta kere manera a wòrdu bisá nos ta importá di hopi kaminda na mundu. Si tin un problema un kaminda, vooral e parti kuminda, nos ta diversifiká e tresé di otro kaminda ku esei nos komersio lo tene bou di kontrol. I ke nos no ta kere esei ta un problema grandi, pero esei tambe a papia riba dje, si. Si, e tema tambe di AFTA, Fair Trade Authority, su rol, bos ta mira ku e mester haña un mihor rol of? Bon, nos no a tocha esei awe, pasobra ta e tempu ta ta kòrtiku, pero si nos tin nos opinion riba esei. Aruba Fair Trade ta bin, nos ta kere ku e ta algu bon, pero nos sa ku e ta bai haña mas poder. Tin cierto cu no mester wak, pero esey ta un topico nos no a tocha awe, pero ta un topico cu si lo mester atencion ariba dje den futuro. Pues esey ta e informacionnan di Frans Ponson treciendo informacion e trece informacion riba loke ta e asunto di e costo pa haci negoshi na Aruba. Asina nos tin hopi cos mas di loke ta pasando, asina nos tin hopi cos mas di loke ta pasando ariba nos isla y e situacion caminda formador ta bezig cu formadornan ta bezig cu diferente personanan, gremionan etcetera, gremio comercial, clero, sindical, tur otro pa feel e dolornan cu ta reina den comunidad y tur ta bin cu nan dolornan, e situacion no ta facil manera ta worde pinta. A spera mas di gobierno di mep por red y despues mep cu Raiz den e caso aki cu ainda ta gobernando y ainda di parti Raiz mi no ta sinti pero di parti mep si nan ta ketu bay ta fiesta dunando mas hende trabou boso sa cu boso ta perde trabou boso nan ta trabou awe keremi boso no ta bay tin trabou mañan pasobra boso ta bay worde manda cas boso nan boso djis pensa esey no bisa mañan cu avp kita bo no e no a kita bo abo mes a kita bo mes pasobra bo sa cu mep no por na bo trabou awoki pa bo keda. Bosnan meta hasi kona. Tin hendenan ku ta kobrando as we speak i no ta ni hasi niun, no ta produsí nada pa e gobièrnu. Ke men, nan ta riba payroll di gobièrnu sin traha. Nan ta riba payroll. Mi por menshoná nòmber. Ke men, si boso mester, bin serka mi, mi ta bisa boso ken nan ta. Mi konosé hende ku ta kobrando sin traha den gobièrnu. Spookambtenaar. Pa boso sa. Pero laga nos bai wak kiko ta loke Oficina di Turismo, ata, tambe tin di bisa. Ke men asa nan ta bisa ku ke nan kier limita e preshon di e turista krusero. Pasobra ata tambe a topa ku formador di gobièrnu, formadornan di gobièrnu etsetera. I den e proseso nan tambe a trese nan puntonan dilanti unda nan a mustra ku tòg e preshon di turista krusero nan kier limita esaki. Tabata Ronella Cruz ku ta e CEO di Aruba Tourism Authority ta esun ku a despues di sali for di formadó a ekspresá esaki. Biaha ora barkunan ta ei bèrdat hopi turista etsetera beachnan ta blòkia kompletamente i bon nos tur a por ei ta nan. Ta biba di dje y y aparte cu nan ta haya tips, aparte di diferente otro grupo mas, diferente benta cu tin rond di waf y hopi caminda mas, e e no ta e no ta malo. Bo comprende? E ta un negoshi cu ta draai. Pero tin bia bo tin ta sinti cu bo mester tur e e e e e e hendenan ku ta hür quad racer, e hendenan ku ta hür jeep, etcetera, nan ta, e hende aki ta baha, hür, bai, bai, bin bek atardi, subi nan barku i nan ta bai. Ke men kon ku bai bin, nan ta laga plaka atras. Pero laga nos skucha kon ata ta mira e parti unda ke limitá preshon di turista krusero na Aruba. Turismo krusero tambe ta algu di boso strategia pa tin un algun kambio den dje? Turismo krusero, atrobe ta bin e topiko di volumen i preshon ke ta pone riba bo bo infrastruktura. Turismo krusero ta un parti integral di turismo, e ta importante. Nos ta yegando pronto e punto di un miyon turista ku ta bin ku barko. E strategia einan ta pa tambe bo kuminsá limitá bo volumen. Dus esei ta parti di e strategia ya kaba. I limitá bo volumen pa ta pa ta kla tambe esei ki men ku por ehèmpel un puerto unda bo barkonan ta yega no ta bai amplia e kapasidat pa mas barko. Einan kaba bo ta bo ta eigentlik limitá bo volumen. Lokual nos kier mira ta diversifikashon den esnan ku ta bishitá. Pues bo ta mira ku tin hopi mas barko di luho ta biniendo. Resientemente por ehèmpel Ritz-Carlton Yacht Collection parti di un di su botonan a bin Aruba, pues ta un otro perfil di bishitante ku ta kuadra mas ku e strategia. Esei nos lo sigui hasi, nos lo sigui wak kon por hasi pa e turista ku barko tambe laga mas atras den nos ekonomia, kon nos por duna e mihó servisio tambe, teniendo kuenta ku lokual e ta buskando. Pues einan e strategia ta diferente i sin lubidá E echo ku den un senario ideal nos ke mira mas barko durante di e temporada abou di turismo krusero ku ta kore di di mei pa pa òktober mas o ménos. Boso ta den konsulta ku tur partner ora ku papia esaki ku aeropuerto, ku apa? Sí, sí, sí. Nos tin hopi bon diálogo ku tur sosio i esei ta keda parti hopi hopi importante pa ata, mirando tambe lokual mi a papia di dje anteriormente, e plan pa e próksimo añanan. Pa e durashon di òf e siguiente periodo di e kabinete nobo tambe nos tin un plan kla. E plan ki ta habrí pa diskutí, pa ahustá i e plan aki no ta un responsabilidat di ato so. E punto ta ku juist nos mester di tur otro pa ta alineá i karga nan responsabilidat tambe. Danki. Esei ta Ronella Cruz, CEO di ata. Tambe, nan no a keda nan so na e situacion di turismo crucero, pasobra den e caso aki ata a entrega tambe un documento dilanti di e e formadornan cu yama Turismo binti 30. Esei ta loke ata a presenta tambe. Y nos a haya un reaccion tambe di Ronella ariba esaki. Ta un honor di por a haya oportunidad pa comparti un plan cu nos a bin ta traha riba dje y basicamente entrega awe un documento di discusion cu ta inclui hopi di aspectonan cu ta parti di nos plan cu ta nos ta yama Turismo binti 30, un Aruba dushi pa biba y dushi pa bishita. Y nos a comparti awe e necesidad di di haci diferente cambio. No ke men cu accionnan no a wordo tuma durante ultimo añanan. Nos a mira un gobierno cu a pone toch hopi atencion riba e producto turistico, pero no solamente pa beneficia e turista, pero tambe e local. Anto nos ta haya cu esey mester continua. Pero nos a recomenda pa organisa esaki riba nivel gubernamental diferente. Como tal nos a presenta un un organisacion y un sugerencia unda cu no solamente Minister di Turismo tin su responsabilidad pa e maneho di turismo, conhuntamente cu ata entre otro, pero tambe cu un Minister President lo por considera introduci un comision interministerial, yam'e Comision Turismo binti trinta, pues pa e siguiente etapa di gobernacion. Y e comision aki Minister President por presidi, manera m'a bisa, y por zorg pa e 20 obhetivonan cu nos tin delinea y e 120 accionnan cu nos tin delinea cu por cuminsa implementa inmediatamente pa zorg pa pa medio di comision aki e agenda ey di implementacion haya su prioridad integral riba nivel di gobierno. Nos ta mira hopi biaha tòg kisas ta mira turismo komo algu di Minister di Turismo, pero turismo no ta algu di Minister di Turismo solamente. E ta rekerí atenshon di práktikamente tur ministerio, anto e plan di implementashon ku manera mi a indiká ta inkluí 120 punto i akshonnan konkreto, esei nos ta sugerí pa organis'é diferente. Pues a bira momento pa hasi kambio di kon ta organisá esaki pa asina berdaderamente bo por haya ehekushon integral di akshonnan ku ta bon pa nos komunidat pa kuminsá, pa e Aruba dushi pa biba i klaro ku ta e ora un Aruba dushi pa bishitá tambe. Pues a kompartí esei, a kompartí un lista di mas o ménos dieseis puntonan di prioridat tambe ku ta kubri diferente tema. Bo por pensa aki riba e tema di akomodashon, por ehèmpel, e nesesidat di un moratorio ku mester ta in place debidamente. Por pensa aki riba, si ta papiando di akomodashon, tambe e nesesidat di bai update e lei di zonifikashon, pues despues di sinku aña Awor aki a bira momento pa update e ley aki, pues ata ta cla pa ta na mesa pa haci esaki tambe. Pero por pensa aki tambe riba e hecho cu ata ya caba a traha un plan completo conhuntamente cu Ministerio di Turismo, lidera pa e Ministerio di Turismo, pero cu diferente otro partido, tin un plan pa institui un organisacion nobo cu yama Aruba Quality and Hospitality Authority. Y bou di e organisacion aki bo por yuda Mehorá e maneho di akomodashon, esta hotelnan, pero tambe short-term vacation rentals. Pues un solushon ku nos a trese na mesa i nos nos lo sigui sigurá ku esnan konserní tin tur e dokumentashon aki. Si tin mester di ahustashon lo por hasi esaki, pero ku ta instituí e outoridat aki tambe, ku na final di dia lo zòrg no solamente pa e sektor di akomodashon pero pa hóreka i lo sigurá ku e nivel di servisio i nivel di kalidat di produkto ta riba sierto nivel, nivel haltu, ku lokual ta bon pa nos komunidat i nos bishitantenan. Asina papia riba diferente otro punto, pero konkretamente mi ta kere nos a nos a balorá e diálogo. Sigur a papia hopi di partisipashon tambe di sektor privá. Den tur e esfuersonan aki i esei ta parti di ata su intenshon tambe pa tin hopi hopi nos tin hopi kaba pero hopi mas dialogo pa ta aliña i e turismo no ta algo di ata ni di ministerio di turismo so turismo su bienestar ta basikamente den man di di nos tur e ta un esfuerso kolektivo pues sektor priva tambe Sigur lo sigui ta na mesa y nos lo zorg pa esey tambe di nos banda. Pa nos ahusta unda tin mester pero pa nan tambe yuda carga un turismo cu ta bay refleha mas den e bienestar di nos comunidad. Tin un disconnect, esey ta un hecho, nos tambe a señala esey, cu turismo ta bay bon, placa ta drenta, entrada ta drenta, pero e comunidad no ta sinti esaki suficientemente. Anto p'esey Nos a bin awe ku e e dokumento ya kaba ku kambionan ku nos ta sugerí. Pues esei ta e reakshon i i den e kaso aki bo ta e reakshon mesora. Por ehèmpel nan ta bisa dikon e ceo di ata no a bin ku e sugerensianan aki mas trempan. Bunita plan, sigur, bunita plan. A bira momento. Pero den e mesun rosea nan ta bisa tambe ku gobièrnu nobo tur hende a bira mondig. Si, pasobra den e gobièrnu, ora di gobièrnu di mep bo no por bisa nada, pasobra nan ta persiguí bo i nan ta bula bo. Pero si bo tin un gobièrnu ku ta habrí pa skucha, ku nan ta kla pa bula bo i pone un friends and family na bo lugá. Pasobra asina nan ta traha. Nan ta pone un hende ku no tin e konosementu dje materia na bo lugá, basta nan a bula bo i nan haya un marioneta pa sigui i baila riba nan tono. Pero den e kaso aki, e hendenan ta bisa, Ronel a tarda pa presentá e plan aki. Bunita plan, nice. I nan ta sinti ku awor di repente ku tur hende ta sinti ku formador, tur ku sali a bira mondig i ta kla pa kuestioná e desaster ku nan e gobièrnu di mep ta lagando atras. Di otro banda, mester bisa ku ata a mustra ku nos ta na ora pa hasi e kambionan den turismo ainda. Pues nos ta. ta na ora ainda. Esei ta loke ATA bisa na momento ku nan a sali for di reunionnan ku formadornan di gobièrnu, formadónan, pareha Gerlin i Mike. Nos ta na ora pa hasi e kambionan aki? Nunka no ta lat. I manera mi a bisa tin akshonnan ya kaba a bin ta wòrdu hasí. Pero nos a siña di loke ta traha i loke no ta traha. I no tin no tin un eskoho mes. No tin un eskoho. Bo ta mira den bo sifresnan komo Aruba bo ta mira kon turismo ta krese, pero bo ta mira ku e entrada pa kada hende aki na Aruba no ta krese den e liña ku esei. Anto esei no por sigui asina ei. Dikon? Pasobra turismo, pakiko nos ta nos tin turismo? Turismo ta mester tradusí su mes den un mihó kalidat di bida di tur ku ta biba akinan. Pues tin algu, tin hopi ku nos tin ku bai kambia. Pues no ta nunka no ta lat i nos ta kere ku ta momento pa hasi kambionan tòg mas grandi. Mas grandi pasobra sino nos lo bai drenta, nos lo sigui ta den un etapa di turismo unda ku ba stagna. Ba stagna, bo no ta bai, bo ta mirando e ora ku bo turismo por ta ta krese, plaka ta keda drenta, pero e benefisio ta ta pega. Ke men nos a bin ku un plan, nos a bin ku e dokumento di diskushon i nos ta sigur kla pa sigui traha ku esnan konserní pa nos mira ku tur lokual tin den diferente di e akshonnan ku nos ta trese dilanti pa esakinan wòrdu ehekutá. E local sentiment tambe por tene den konsiderashon masha hopi mes ora kompar'é ku Hawaii òf Puerto Rico ku hopi bia nos ta mirando hendenan krítiko ta bezig ta kompar'é kuné. Sigur ku sí, nos mes den nos análisis a kompará nos resultado ku esun di Hawaii tambe i nos a señalá awe tambe kon tur e akshonnan nos a formulá nan no a bin di shelu. Nos a hasi uso di lokual nos komunidat a bisa nos aña pasá pa medio di local sentiment. Nos a hasi uso di análisisnan di kiko bo bishitante mes ta bisa bo. Nos a hasi diferente otro investigashon. Pues nos ta kla komo ata pa kompartí hopi mas di esaki ku tur aki na Aruba, inkluso nos komunidat, pasobra tur loke nos a pasa den dje aña pasá entre otro, awor aki a wòrdu tradusí den e plan konkreto aki. I mi ta bisa konkreto pasobra no tin no tin tempu pa warda i manera bo ta bisa kaba, e pregunta ta si nos ta lat kaba. Nos no tin opshon, no no tin opshon di mester ehekutá kambionan i tin di nan ku ta kambionan mas grandi pasobra e etapa di turismo unda nos ta enkontrá nos mes awor aki den dje ta eksigí esei. Pues shownan esaki ta loke ata ta informashonnan ku ata a sali Loke a ta sali bisa na momento ku nan a sali for di e reunionnan ku e dos formadónan. Awor, biniendo bèk ariba turismo, biniendo bèk riba turismo, mi por bisa bosonan ku, por ehèmpel, por ehèmpel, ta tin filanan largu na aeropuerto ayera, djadumingu, debí na falta di personal na migrashon. Rocochon a laga nan reclutá un klas nobo pero e cancel'é na ultimo ora pa e complacé otro departamento. Migracion ta operá na 50% di su forsa mientras ta sigui trece mas aerolínea y ta aumentá frecuencia di buelonan. Wel, trahadornan disgustá na Migracion Aruba ta lamentá ora cu baca a hoga na pos. Semper nan ta carga e culpa. Dikon? Pasobra anos ayera nos ta haya imágennan di un situashon no normal, apart kaba ku bo ta haya filanan ta kore pafó, bo ta haya un personal na migrashon na salida merikano, imaginá bo. Anto, pero e bèrdat ta ku nan no por reklutá trahadónan mes i semper lo dependé di desishonnan polítiko. E la manera bira un lugá di nombrashonnan polítiko. Den esaki, minister demisionario Rocco Chong a laga nan tur na kaya dor di konstantemente pone Kuerpo Polisial Aruba komo prioridat i laga Migrashon Aruba na ultimo lugá ariba su lista. Komo konsekuensia, un djadumingu okupá na aeropuerto tabata tin un solo ofisial pa klaruit pasaheronan bandonando isla. Esaki a kousa filanan largu ku tabata kore te pafó di e terminal. Claro cu tanto e pasaheronan mes como Aruba Airport Authority no ta apresiá e último eksperensia dje turista for di nos isla. A purba manda karta diferente biaha pa hala atenshon di gobièrnu, pero sin resultado. Bèrdat ta nota ku e direktiva nobo na Migrashon Aruba ta purba brinda oportunidat di kresementu i kapasitashon pa e personal, pero e ta keda pegá na e realidat ku e ta drai e departamento ku nèt mitá dje kantidat di e trahadó ku e mester. Un sindikalista a atmití ku e asuntu aki tin añanan andando i gobièrnu tras di gobièrnu ta primintí di regla e asuntu aki pero di un òf otro forma nunka ta kumpli. Ki ora yega na reklutá mas ofisial pa Migrashon Aruba ku diripente ta presentá otro prioridat òf nèt e ora ei gobièrnu ta disidí di kòrta den e presupuesto di hustisia. Migrashon kontra polis. E biaha aki segun e sindikalista e situashon a bai pió. Minister Rocco Chong a gaña laga Migrashon Aruba reklutá trahadó, laga nan pasa dor di henter e proseso te hasi keur médiko, yena tur dokumento i ora ta kla pa drenta e kurso ata ta informá nan ku a usa nan plaka pa kuminsá ku un klas di polis i ku nan no por tuma e trahadónan mas pa Migracion Aruba. A sigui purba y a haya mil promesa y ata na december ora atrobe ta cla pa awo si cuminsa e curso ta haya baño di awa friu pa di dos biaha. Sigui ora cu atrobe a bin cu un otro klas di polis y laga Migracion Aruba un banda. E decision di e mandatario saliente di husticia a causa hopi demotivacion y a desilusioná e ofisialnan mashá. Migrashon ta bou preshon. E realidat ta awor ku konstantemente ta tene di esaki vuelo pa yena mas hotel. E mesun gabinete ku ta otorgá permiso pa mas avion baha ku mas frekuensia no ta tene kuenta ku di un kaminda nan mester drenta i despues sali. Si no reinforsá e kuerpo di migrashon Aruba ta tradusí den un maneho Di mop ku kranchi awa habrí. Gobièrnu ta gaña su mes ku nan por manehá mas buelo si no tin mas personal pa klaren i despues klaruit tur e pasaheronan èkstra aki. Asina por spera mas fila den e tempunan nos dilanti, spesialmente ora tuma nota ku tin buelonan nobo di Latinoamérika i ku algun aerolínea di Merka lo oumentá buelo pa nos isla. Tanten ku no reklutá mas trahadó, lo sigui maniobrá ku kantidat di overtime ku na kaminda ta promové mas AO, pasobra e trahadónan ta kai den otro despues di simannan ta traha tur dia sin por tuma liber, anto kumpliendo ku entre dies pa dieskuater ora pa dia. Humanamente e no ta realisabel, miéntras ku médikamente esaki no ta sano tampoko. Te aki plaka ta, komo Migrashon Aruba no ta kobra pa su servisio, ta hasié difísil pa por kuantifiká nan labor na entreadanan di gobièrnu. P'esei, ku no ta duna nan prioridat, manera ku Departamento di Duana sí ta haya. Pero, si gobièrnu ke ta husto, mester atmití ku un gran parti dje entrada ku Aruba Tourism Authority ta kobra di aerolíneanan i tur turista ku hospedá den hotèl lo mester ta destiná tambe pa Migrashon Aruba. Pero, tanten ku no ta asina, ta trata Migrashon Aruba manera un gasto. Polítika ora di kobra. Den bo bida real tin algun departamento of instansia tin mas suerte ku otro, kisas dor di ta ligá polítikamente na e gobièrnu na mando. Asina por konstatá ku pa solushoná e problema di RWZI na Bubali Plas ku mesora a inventá un impuesto nobo ku ta kobra tur turista na frontera ku a haya e nòmber di Sustainable Fee. E plan inicial tabata pa cobra 35 dollar pa cada turista, di cual 20 lo bay pa Aruba Wastewater Sustainable Solutions, AWSS, y 15 dollar pa Departamento di Aviacion Civil. Ey por mira cu e departamento liga politicamente ta cla pa haya sosten inmigracion cu ta procesa cerca di tres miyon pasahero pa aña, drenta y sali no ta yega na turno. Pa colmo, AWSS tabata hasta kier pa Migracion Aruba cobre suma pa nan. Ora a baha ariba cu no mesora a haya aprobacion pa nan AWSS emplea mas trahador pa haci e trabou den area di migracion na aeropuerto. Coalicion nobo, dobel of nada. Den e caso aki ta meester Dòkter Anders Arthur Dowers ta haya e cartera di migracion. E mester realisá ku e ta drenta i haye ku un reto su dilanti. Migrashon ta drai riba 60 trahadó i mester ta por lo ménos 110 òf 120 ofisial pa sirbi e mas di 26 aerolíneanan ku ta yega nos isla pa trese komo 1.4 miyon pasahero. Mester tene kuenta ku entre e turistanan tambe tin hende malu òf ku mal intenshon pa keda tras pa traha na Aruba di forma ilegal. Pues, e trabou ta hopi mas ku djis stèmpel pasport. Tene kuenta, Migrashon Aruba ta deportá hopi mas stranhero ku guarda nos kosta. Por ehèmpel, nos tuma mas trahadó lo tradusí den retraso den buelo, pasaheronan perdiendo nan buelo, rabiamentu i aerolíneanan ku lo baha nan frekuensia pa Aruba, ku tur konsekuensia ku esei ta trese kuné. Formadónan manera DRH ta bista ku tur sindikato, departamento òf entidat ku reuní ku formadónan ta pidi pa mas plaka i mas trahadó. Ta mustra klaramente ku pa logra e surplus ku gobièrnu Wever-Croes dos a keda sin kumpli ku debenan, no a reklutá trahadó i asina laga departamentonan bai atras i konsekuentemente kaba ku e servisio ku nan ta kustumbrá di brinda pueblo. Awor e gobierno nobo tin un reto pa halen e inversionnan no realisa. Aunke cu den e trahadornan ta bisa cu e intencion di e minister saliente tabata pa pasa migracion y guarda nos costa bou di cuerpo policial bek, cu consecuencia cu hopi lo no por keda na trabou mas pa falta di preparacion y of educacion. Migracion Aruba, entrante dia prome di september 2017, Minister Arthur Dowers a funda Migracion Aruba oficialmente cu Gerald Fingal na cabes. E departamento aki ta atende tur asunto di migracion na aeropuerto y wafnan. A introduci e ofishi di ambtenaar di migracion dia 19 di maart 1969 bou di Cuerpo Policial di Antillas den e departamento di Sectie Vreemdelingenpolitie, dia prome di sèptèmber 2002, a lòs e departamento for di Kuerpo Polisial i a inklué den e organisashon nobo dina, Directie Immigratie en Naturalisatie Aruba. Kuater aña despues, na 2006, a eliminá dina i a krea IASA, Instituto Alarma i Siguridat Aruba, unda a aloká Radar Nuebe Djesun, Guarda Nos Kosta i Servisio di Migrashon. Ounke ku e intenshon inisial tabata pa dia promé di yanüari 2017 krea un solo instansia Migrashon Aruba ku dos komponente esta Grenscontrole, konosí komo Servisio di Migrashon na Aeropuerto i na Wafnan i Vreemdelingentoezicht, konosí awendia komo Warda Nos Kosta, tòg no a logra keda kla. Migrashon Aruba ta konsistí di mas o ménos 60 empleado i desde sèptèmber 2023 a yama Migrashon Aruba i ku Andrew Ho na kabes. Pues esaki ta e loke ta e situashon di migrashon kaminda ku ayera tabata un desaster total. Atrobe unda filanan largo i un miembro di migrashon pa klaruit na salida merikano. Esei ta e potret ayera. Wak e, esei ta ayera merdia unda bo ta tuma tres ora pa bo yega na bo gate i hera avion ta bai laga bo. Pasobra bo ta pasa migrashon Aruba, bo tin ku pasa security di Aruba, bo tin ku pasa security merikano, migrashon merikano i kada un ta un fila Increibel prome cu bo yega na bo gate pa coy bo avion. Esey ta e Aruba moderno y ora ta papia di turismo un rato pasa ata a duna su declaracion despues di e reunion cu formador di gobierno y awor bo ta mira e situacion cu tin unda na aeropuerto di Aruba nos tin un problema hopi hopi grandi cu despues di un dushi vakantie na Aruba Turistanan ta bai ta bandona Aruba cu un disgusto hopi hopi grandi. Pues esaki ta pa bai un bista completo con e situacion ta pa cu e maneho di turismo na Aruba. Um, pa loke ta e e formador Mike Eman ta papia tambe tocante e nombracion, nombramento político. Esei tambe Mike Eman na su salida a tres dilanti. Tabata pará hunto cu formador Gerlin Cruz despues di caba cu atende cu e e diferente gremionan, e reunionnan cu ta tuma lugar di mainta te cu atardi. Esaki tabata e weekend cu ta tras di lomba. Den fin di siman tambe formadornan ta atendiendo cu reunionnan. Señor Eman, mientras tanto cu tin negociacionnan of ban pone asina dialogo tumando lugar, nos a mira tambe cu ya caba ta nombrando coordinadornan tambe den algun identidadnan, companianan estatal, esaki ta alarma? Sí, nos ta hopi preocupa cu esey y por cierto e companianan cu tin representacion den sindicatonan a trece padilanti awe cu nan ta hopi preocupa ku algun desishonnan ku ta wòrdu tumá n'e momentonan aki den forma di kambio di statut, den otro tipo di sektornan ku ta wòrdu inkluí den un kompania, por ehèmpel di utilidat. I tur esaki ta un preokupashon grandi, seke e sindikatonan tambe nan ta mirando e situashon aki ku hopi angustia i p'esei tambe nos ta hasi un apelashon biaha mas ariba e gobièrnu, kòrda e gobièrnu ki ta demisionario. Tur hende ku wòrdu aserká tambe pa tuma kualkier posishon, kòrda ku e gobièrnu aki no tin e derecho pa hasi esei, tampoko pa medio di e kompanianan, pasobra ku na final ta gobièrnu ta e doño di e kompanianan aki i no ta korekto ku na e momentonan aki ta mara nos pais na desishonnan ku no a wòrdu bon pensá i ta wòrdu hasi den un forma apresurá. Pa nos ta hopi importante, Marco, un biaha mas pa enfatisá ku lokual a resaltá tambe durante e dianan aki ku ta hopi importante pa a invitá e gruponan aki pasobra bo ta haña un vishon integral kon tur e problemanan ku tin den momentonan aki kreá pa falta di vishon, falta di un mishon kla ta problemanan ku ta interrelatá na otro. Ora ku turismo a bisa nos ku tin problema den momentonan aki ku kriminalidat, den e sector di turismo, caminda tin hortamento, etc. E ta interrelata na e problema di pobresa cu nos a bin ta mostra riba dje, falta di entrada, mama y tata tin cu traha dos trabou, nan no ta na cas pa cuida y nos ta mira tambe cu e mesun problema aki ta refleha su mes tambe den e presion cu tin na scolnan. Ora nos papia cu Simar ta papia di con dificil e ta den un klas awendia pa maneha Hóbennan ku no ta haña sufisiente sosten na kas pasobra mayornan no ta na kas. Ke men tur kos ku nos a bin ta sinti i mira ku falta den nos komunidat pa motibu di falta di atenshon e último añanan, awe un pa un ta wòrdu konfirmá den e presentashonnan ku nos ta hañando kinan. E ta fortifiká si nos kompromiso ku mas lihe posibel mester pone Aruba bèk òf pone Aruba den e direkshon kaminda ku nos ta konektá E desaroyo ekonómiko, lokual nos ta yama e bienestar general na kada un di nos hogarnan na Aruba, pa nan tambe ta forma parti di e desaroyo ekonómiko i praktikamente tur sektor a konfirmá pa nos ku tin e deskonèkt ei. Tin GDP bunita, gobièrnu tin yen plaka pasobra a tuma hopi medida, pero e no ta tradusí su mes den un bon kalidat di bida pa nos hendenan i ei ta unda tin un tarea grandi pa nos i esei ta lokual nos ta trahando riba dje. Asina mes, asina mes. Anto awoki nan ke papia di e e kon ta bisa? Skucha nan ta papia di kontrola prijs etcetera etcetera. Increibel. Pero shownan, prome ku nos kontinua pasobra nos tin hopi informashon mas pa bo, nos kier a informa bo ku na Nos kier a informa bo, nos kier a bisa bo esaki, den wak nan mesora aki pasobra tin informacion cu nos ta hayando akinan cu aparentemente tin varios Arubiano pega na Colombia. AZV a manda nan, a manda nan dokter na Colombia y dokter bisa nan cu nan ta kla pa biaha. Nan tin mas cu un siman ta wara pasashi. Segun mi por a komprondé for di nan, i mi ta bai chèk ku azv tambe, azv ta tira kulpa riba Colombia i Colombia ta bisa ta azv i ta plaka azv tin òf somebody mester gana e plaka. Ke men mi no sa kon e koki ta bai pero esaki ta un preokupashon ku tin. Nan ta na Bogotá. Ke men na Bogotá e grupo aki di Arubiano ku ta kla pa bin Ta e abou ke tu bai y e pasaje no yega pa nan bin bek Aruba. Mi no sa unda e kos ta pega, pero esaki ta preocupacionnan cu tin di un candidato Arubiano y abounan cu a cla cu nan tratamento y te ainda nan por keda cla cu nan. Pa loke ta otro informe, prome cu nos sigui mi kier acorda bo cu Bingo Aruba awe tin weki bingo no, awe tin weki bingo. Esaki ta un wenga special pa un grupo di Carnaval di Kòrsou ku a disidí di pone un bingo na Aruba i e premionan di Bingo Aruba, e wega number dies ta e ta kuminsá na 2000 florin i ta kaba te na 5000 florin wega number dies. Wak bo buska bo teken na lugá di kustumber pa asina bo hunga bo bingo awe. Awe djaluna tin bingo. Lugarnan di benta ta na Noord, Oranjestad, Dakota, Ponton, Paradera, caminda diferente, tambe na Santa Cruz, Sabaneta, Brazil, San Nicolas, Pos Chiquito y Curacabay. Caminda e lugarnan di benta normal di bingo Aruba, bo ta haya bo bingo y Setco Boulevard, Setco Esoville, Setco Caya Grandi tambe bo ta haya bo bingo. Y cora bon cu den Carnaval Bingo Aruba hunto cu Stellaris Casino ta on cu e ambiente di carnaval y cu Pull and Win. Stellaris Casino y Bingo Aruba. No e mina bo ta mira e truck di Infusion ta bin abou, eynan bo mester ta pa bo tuma bo ticket pa bo wak si bo tambe a gana premio cu e Pull and Win den carnaval. Stellaris Casino hunto cu Bingo Aruba ta lansa e promocion pa cu Carnaval 71 cu yama Pull and Win. Tur aña Stellaris Casino hunto cu Bingo Aruba ta duna bo e chens pa asina tambe gana hopi premio durante Carnaval. Juk cu ta bay ta yena constantemente cu yen cos. Asina tambe bo ta bay topa cu Bingo Aruba ta bay duna bo e chance di por ta di por gana bingo gratis pa full un aña. Tambe bingonan na granel. Stellaris Casino ta bay duna bo oportunidad di gana 50 dollar di free play, 100 dollar di free play, 250 dollar di free play. Ademas di esey bo tin chance di gana e golden ticket. Si bo haya e golden ticket, sekermente ku instantaneamente bo ta bin aki na e Deal the Cash board, anto ya kaba bo sa ku einan ta hopi pero hopi chens di gana hopi sèn bo tin pa ku Stellaris Casino i tambe Bingo Aruba. Premionan ta bai ta hopi per parada, te men tur parada ta bai tin asina tantu giveaway di premionan. Dus mi ta mi ta enkurashá bo pa bo kòrda Enfusion ta huntu ku TUB i una bes Ku bo wak e trailer di Enfusion prepara bo, pasobra nos nos modelonan ta kla pa asina tambe duna bo e premio. I si askaso bo no ta un ganadó, no preokupa, pasobra bo ta skibi bo nòmber i bo numero di telefon tambe tras di e ticket ku bo a kabi pèrdè kuné i bo tin chèns di gana. Pakiko? Pasobra bo ta bin aki na Stellaris Casino deposit'é den e tómbola. Pa asina tambe bo tin chèns di bira un ganadó èkstra di The Deal The Cash. Ban selebrá un Carnaval 71 en grande hunto ku Stellaris Casino i Bingo Aruba. Ya bo sa, esei ta pues e Pull and Win, Bingo Aruba y tambe Stellaris Casino hunto cu Infusion. Riba e ruta bo ta tuma nan ticket di Pull and Win, bo tin chance di gana premionan mesora, premionan cu bo ta bay hunga den casino tambe, tur esenan. Den ruta di carnaval. E modelonan di Infusion ta pasa entrega nan kada unu. Tende, na Cerro Blanco tin un situacion poco fastioso y preocupante. Esaki ta un Nissan Versa, color shinishi. Mi tin e modelo dje auto y tambe number dje auto. Personanan cu a bin purba kita cierto partinan di bentana. 40345, 40345, e Nissan Versa aki ta tin hendenan ka yega den dje i a purba hòrta den kasnan na Cerro Blanco. Nan a wòrdu deskubrí i nan a bandoná e sitio den e outo aki. Nan ta hinka e nan ta kita purba kita konan for e bentana pa nan hòrta drenta e kasnan, pero nan a wòrdu deskubrí. Ke men si abo ko esaki ta e outo ku segun e bisiñanan e hendenan a bandoná e sitio, 40345. Men hendenan den e auto aki. Un alerta pa e comunidad di Aruba cu e auto aki tin hendenan ta moviendo den dje y ta purba horta den cierto areanan di Aruba y na Cerro Blanco, Cerro Blanco esaki tabata ta. Esaki a tuma lugar na Cerro Blanco y nan ta caminda cu el a tuma lugar. Um, tambe, un rato asina aki, cu ariba Oxi Plus, Oxi Plus, si, Oxi Plus, Ta celebra diesinku aña y na Botica Dakota cumpra bo sample di Oxi Plus y bo ta haya cumpra bo Oxi Plus y bo ta haya extra sample, free samples, free samples cumprando bo Oxi Plus na Botica Dakota. Oxi Plus celebrando diesinku aña, bon pa bo salud, pa mantene rek bo bida cu Oxi Plus. Aloha Laundry ta keda na Belgestraat 26, Aloha Straat 26, e ta keda net pariba di Kapel di Madiki, eynan e ta situa. Ochor di mainta te ku ocho di anochi djaluna pa djasabra i djadumingo ocho di mainta pa tres or djatardi. Trese bo paña, nos ta lab'é pa bo, bo ta haye labá, seká, hole dushi i doblá. Kiko mas bo ke den bo mancha ku bo ta hiba? Nos tin tur e detergentenan nesesario pa laba i lag'é hole dushi tambe. P'esei, trese bo paña, djesinko florin pa labá. Si bo ta hopi paña, dos tres labá, tres be djesinko florin, i bo ta bin, bo ta djis laga bo paña trempan promé bo bai traha, ora bo kaba hiba muchanan skol, i djei bo ta bai traha trankil, ora bo kaba tardi, bo ta bin pasa buska bo paña bèk. Òf, te ku anochi nan ta habri te ku ochor. Pues e ta keda na Belgestraat 26 pariba di Kapèl di Madiki, einan e ta situá. Shete 30 99 90 ta e number di telefon. I no lubida ariba Terrace Bar and Cafe. Tene, nan tin kuminda, nan tin appetizer, platter, pizza, Mexican delicious i nan tin tur djaweps karaoke tambe di nuebe or pa diesdos or. Esei ta na Terrace Bar and Cafe ku tin asta happy hour tur dia di shete or pa nuebe or. Pariba di Ritz e ta keda. Ritz ku tin su specialnan pa bo tambe awe. Pariba di Ritz e ta situa na Sabaneta. Pasa bishita nan. Kouta Club kier a bisa bo ku nan tin earplugs pa mucha i pa adulto. 563 3802, 563 3802 ta e number di telefon si bo ke reserva bo earplugs. Tambe kòrda ariba Dòkter Patrick van der Linden ku tin su servisio pa e komunidat di Aruba di sirugia plástiko i rekonstruktivo. Esei ta ku Dòkter Patrick van der Linden. Yama nan 699-0499 pa bo liposuction, bo breast lift, tummy tuck, breast augmentation, thigh lift i tambe hopi kos mas. Si bo kachete ta dòbel, nos por tambe yuda bo pa drecha bo kachete si nechi manera bo ta deseá. I sin. Laga afó Primito Pest Control ku ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Buska insektisida serka nos. Nos ta kla pa atendé ku bo insektisida pa bo mes hasi e trabou na bo kas i kore ku tur fruminga, kakalaka, raton, djaka. No tin problema. Esei ta Primito, Primito Pest Control, e raton matadó. Anto koe mi kier a bisa bo ku nan verfnan t'ei, no? E verfnan ku bo ta buskando pa kambia koló di bo muraya, nan tin tur loke bo mester. Sealer, primers i verf. Esei ta na Kooiman. Anto Satex ku ta buskando trahadó, un customer service and order processing. Bo ta asistí e kliente i prosesá nan order Kontestá pregunta i resolvé eshusnan ku presentá, koordiná ku e drivernan i tambe ora di hasi entrega. Bo por yama Satex awe. Nan ta kona bo mas detaye unda bo tin ku manda bo CV. Tambe bo tin ku tuma sèrto trabounan ora ku tin ousensia di otro kolega. Tur esei ta parti di e loke nos mester pa e empleado ku nos ta buskando na Satex ku ta na Sero Blanco. Tuma kontakto ku nan awe, libremente. Bo ke traha, bo ta balente, bo por hasi trabounan aki, yama nan awe. Aruba tambe, mi kier a trese dilanti ku tin un grupo di atletik na Merka. Nos kolega Mark Benson Dens ta for di Miami, unda na Merka, unda el a hasi e kobertura aki di un grupo di lokal, hobennan hasiendo atletik for di Merka. Laga nos wak un rato. Siguidónan di binticuater dot com, nos ta aki for di Miramar, Florida, serka di mas o menos un mei ora for di Miami, na unda ku durante di dos dia den e fin di siman aki a tuma lugá e diferente kompetensianan den loke ta trata e kategorianan di track and field aki nan na Speed Capital, na unda ku Aruba tambe ta presente. Varios atleta di diferente ciudadnan rond Merca a participa, pero tambe Bahamas y tambe Aruba pa asina ki por mustra nan talentonan ariba e veld. Nos a bin en total cu nuebe atleta di diferente edad. E mas chikito ta ta shete aña y e mas grandi tin diesnuebe. Tin atletanan cu a bini pa prome biaha competi. Y tin atletanan caba cu ya a yegi competi caba internacionalmente of nan ta purbando di hal e standard pa Carifta. Y tambe ya pa mayoria atleta esaki ta e prome competencia internacional di e season nobo. Y nos a bin den diferente evento, nos a bin den shen meter, doshen meter, cuatshen meter, tata tin ochoshen cu mil cincoshen tambe y tambe tabata tin par di atleta cu a haci long jump. El a cuminsa ayera. Ayera a bai bon. Wendell a klasifiká den ochoshen meter. El a gana oro den ochoshen meter i mil sinkoshen. E mil sinkoshen nèt nit e no a hale. Fuera di esei no tabata tin niun final ayera. Mayoria final ta tuma lugá awe. Ke mene shen, e doshen, kuatroshen tur eseinan ta awe. Wel si mas di mil sinkoshen i ochoshen e mil sinkoshen e objetivo ta ta pa klasifiká pa Carifta ma pèrdè ku un sekondo pero no ta ègt nada pasobra e karera ta bai hopi bon. Ya erornan ku por pasa foutnan ya pero el a bai bon ya e karera ta basta duru tòg e ta tin kontrinkante tambe ku a yega bai Carifta dus e tambe ta ta buskando su kalifikashon dus einan nos ta ta battle. Pero ya, m'a expect e bai un tiki mas duro, dus e prome round shi a bai un poco slow pa mi y ora mi mester a pick it up, pero y net pa keda un secondo off di e e e cualificacion, pero ya, e careda bai bon y e otro shen a bai tremendo, un PR dal dos flat, miho careda cu mi a yega haci, well, ya, mi gusta competencia, no, dus ora mi haña competencia mi ta enjoy competencia, dus y tambe na mi ta ta cu un guy di di Bahamas cu tambe yega bai Carifta. Y nos a battle out te na final y a mas sali cu e medaya no. Kiara Charles. Awe mi a participa den 400 meter. El a bai hopi bon, ayera tambe a bai hopi bon y awe mi ta bai e shen cu e doshen final y e 400 mi a sali prome tambe. Kico bo a haci caba? Kico mi a haci caba? Shen cu doshen y 400 awe. Prome mi tabata sinti e tabata fuerte pero despues ora mi a kore kore e tabata facil. Prepara mi mester a prepara duro y pone tur bo mente den e race pa bo ta leu y esey. Sigur nos mester bisa un pabien na tur e atletanan cu a sa di representa nos bunita bandera di Aruba, pabien na e coachesnan Y tambe n'e mayornan, varios mayornan cu tabata presente aki pa asina ki apoya nan yu den e diferente competencianan. Asina ta nos desea tur e atletanan exito pasobra cu hopi di nan ta pendiente pa mira si nan lo por bay participa den loke ta trata e competencia di Carifta cu ta na caminda y asina y sigui representa Aruba rond mundo den e mundo aki di atletismo. For di Miramar, Florida, ami ta Mark Benson Dance pa binticuatro ora dot com nos ta e prome den noticia. Ei bo ta mira unda ku tin rubianonan ku ta skor, unda ku tin rubianonan ku ta sobresalí, 24 ora dot com ta presente pasobra nos ta ke pueblo di Aruba. Unda ku nos pueblo t'ei, nos t'ei sam sam ku nan. I mi por informá bo ku as we speak, n'e momento aki, djaluna, esaki ta un grabashon den fin di siman, n'e momento aki Marbenza ta a biaha pa un otro kaminda den Florida ku su outo pa asina por ta presente pa Atende un otro reunion importante cu ta tumando lugar na Merca caminda cu tambe tin varios Rubiano envolvi y caminda Aruba ta wordo highlight. Pero ta nos etey, bo mesa, ta nos etey claba mane bolo preto na bruid den nos informenan di mañan Marbenza lo drenta for di Merca. Y bo sa kico ta mas tristo? E muchanan aki mester bay clasifica, mester bay participa pa clasifica afo pasobra na Aruba nan no por. Tur e show cu bo ta mira Andy ta hasi kuenti Guillermo Trinidad, e muchanan no por train na Guillermo Trinidad, e muchanan di atletiek, kore etcetera etcetera. E ta un bergwensa. Awor pa komo ta train na na Simon Antonio, awor a kite Fernand tambe. Nan a kite tambe dje nan. Nan duna nan duna coordinador hendenan di Andy. Pero, pasenshi, boso no move e kona muchu, pasobra ora e gobièrnu bòlter aki, ta muda tur kos atrobe. Ki men, trankilo. Esei ta loke ta cuando despues basta bo cana tu camina lombra djente manera bo ta kere sigur bo ta minister ainda. Imagina bo, sa bo a lubida cu Usa nan a cel- i usa bo no celu- nan bo no a bay cu gobierno, bo no a bay ora despues eleccion, bo a bay prome cu eleccion. Nan a kore cu bo, pasobra bo bo maneho bo a bo a enrikece bo meu ruman, p'esei nan a kore cu bo. I mi a skucha bo awe den parlamento ta ta zundra ku nan ta kambia e lei di presupuesto pasobra durante ocho aña ku Speed ku Patrick a kobra ocho miyon florin di gobièrnu. Awèl Andy, Speed no a kobra nada pa kuminsá, ta un kompania di mi e ta. Anto bo sa kita prèt Andy? Aba sinta ocho aña largu bon investigá, bon será mi. Pero abo a bai duna Sandra bo ruman mil heldo, parlamento baha. Bo wak e diferencia? Abo si na a baha. Ami ta negoshi nos tin, brother. I bo sa kita mas pret den mep nos a sigui meskos. Bai kopa den mep bo ta haya tur resibonan dame. Bai, dal bai. I ta meskos ku mi a bisa bo amigo Edgar Vrolijk mainti. Mi a pone riba binticuatro ora tambe, pasobra nos a hasi wega ku kos serio. Awe Edgar Vrolijk a sa, bo sa si bo tin einan? Si, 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 ta bo bisa prepar'é. Edgar Vrolijk. Di Edgar, Si, Edgar. di Edgar. Edgar Vrolijk a sali awe den parlamento bisa Wendrick Cecilia ku 24 ora a sponsor'é. Anto ku esei watch out pasobra nan ta pidi hopi kos di bo, nan ta bai pidi hopi kos di ata. Asina e gai bisa den parlamento. Awor mi ke bisa bo dos kos, Chubato. E promé kos ta ku e ultimo ocho añanan Nos a traha mas di serka ku ata, ku apa, Aruba Ports i Aruba Airport Authority ku nunka den pasado nos a traha kuné. Dis bo pasó. Bou Dangui Oduber. Si bo ta rabia ku Dangui ya me bis'é no. Dikon e no a stòp nos? Dikon e no a stòp nos? Na e aki rato, aki aki un ora, Marco Espinosa ta riba avion bayendo Bogotá. I anos ta bai mañan. I te kuminsá Wendrick no ta ministro, ta Dangui ta ministro. Pero tur ora ku tin konan grandi afó, anos ta huntu ku ata, huntu ku airport. Bo tin un problema, Gachi? Esei ta bo doló? Bou mep ta meskos. Dikon bo par'é? Yama Dangui par'é. I mi ke bisa bo e ora i mesora ku bo ta bisa Wendrick a skibi ken a sponsor e. Pasobra e ta hoben no, sinsero. Abos nan skibi. Yen di propaganda di mep a kore den e notisiero aki i riba bintikuater ora en ta paresé riba Electoral Raad. Kon bo ta komportá awo, hermano? Komportá. Anos, i mi a skibié i mi ta bisa bo, Headlines Group a sponsor tur kuater frakshon ku tin awe den parlamento. Pasobra tur hende ku a binse ku nos aserká nos, anos a sostené. Ta nos hendenan ku. Di un of otro forma, sea ku rifa. Nos a paga, sea ku ta ku propaganda, sea ku a paga un ticket a duna hopi, sea ku no a paga mes. Tur ta sponsor. Tur ta sponsor, giften. Awor ku bosnan no yen'é, esei bo tin ku behandel bo koleganan ei den, i no ta uno. Varios. Mi ta menshona bo nomber, esei ta bo asunto. Awor, e bèrdat ta mas skibi, nos no a sponsor bo, pasobra nos a sa bo ta bai atras den foto. Ke men bo no ta ta bal un sponsor. Bo si bo ta riba un kabai di sinku kabai, bo ta wak kabai ku di pèrdè, niun hende niun hende ta bèt riba dje. Ke men abo niun hende ni bo hende no a vota pa bo, no rabia ku mi. Awor bo ke rabia ku Wendrick, pasobra Wendrick a bin despues di bo, haña 5000 voto. Awor ku ken bo ke rabia ku mi? E koleganan di bo ku nos a sponsor tur a bai dilanti. Abo no a bai dilanti. Awor ku mas sepa si nos ke algu? No. No. Tur, tur e añanan nos, nos mester di gobierno. Nos ta niun propaganda di gobierno. Nos ta niun. Pero, no tin problema ku esei. Nos a bira hopi mas grandi ku tempo nos a ta haña di gobierno. Entonces, pa bo tin un bista ku... Cheka, cheka siguidónan. Si, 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 si bo ke bisa ku, aha, Wendrick, i tu por esei mi a kuestioná bo, i mi ta bolbe bisa bo, Gachi. Ami si ta tira na bo kara ku bosnan a bin ku e banda Icons di Kòrsou paga mas di 50,000 florin na lus, zonido, pasashi, hòtèl, kuminda, transporte, estadia, daggeldvergoeding pa nan kanta. I para elekshon tambe. Ba bin ku e Aruba pa sera sera kampaña di mep. Den ningun relato di mep no ta para Icons. Ken a pag'é? Dikon boso no a gefe? Dikon boso no a gefe aan na Electorale Raad? Ta tin un banda internacional a bin kanta pa mep. Boso no a pone. Pero ami sa ken a pag'é asi. I e ta den un medio di komunikashon. Dikon el a pag'é? Dikon un media a sponsor, òf un hende ku tin media tambe a sponsor boso Icons? Bo sa hasi un fabor kisas? Ami no sa, mi ta puntra bo. Dikon un medio lo duna bo 50 mil florin? Anto abo ke kuestioná otro otro kandidatonan? Bai kuestioná bo mes. Wak bo kara den spil. Anto bai wak den partido, siguiente partij lo bisa, ey straño, yen propaganda pasa na 24 ora enfoke den boso den boso kona mi ta mira niun kaminda. Anto ey bai mira ke korupto ta mep. No bai wak otro kaminda, wak den spil. Anto bai puntra bo koleganan ken a paga Aikens? Pasobra mep no pag'é. Pero e ley di electorale raad ta papia di giften. Ora bo haña un gift, tambe bo tin ku dun'é. I esei aparentemente Wendrick a hasi den su den tur eerlijkheid i honestidad bisa ku el a haña gift. Awel, e otronan no a geef antwoord. Anos si ta sali bisa tur cuatro fraccion den parlamento nos a yuda di un manera of otro. Ke men no bin ki banda. Aki banda no bin tira chalaka pasobra nos ta paga bo lus mesora. Pero nos ta laga bo papia si no. Pasobra aki ta caminda pueblo ta mira. Laga nos scucha e disparate cu e yoron di Santa Cruz aki a bin yora awe. Despues cu pueblo a keda sin vota p'e y keda cay atras sin voto. Wanta bo lomba, voorzitter. Señor Cecilia no ta ei awe. Mi kier a distahé, voorzitter, ora cu bo companianan di cu ta e radionan cu ta traha trece bo informacionnan pa bo ta bo sponsor oficial, wanta bo, voorzitter. Wanta bo pasobra nada ta por nada. Ora cu nan na bo 10,000 florin, 20,000 florin, voorzitter, ora cu nan bin, kere mi palabra kere Dios. Si haya turismo, nan ta raspa ata riba bou sin bai un aanbesteding. Pasobra mi ta haya factornan cu ora bo ta cobra riba 200,000 florin pa aña, den cuadro ke ta, con ke ta, si ta pa propaganda, e mester bai un aanbestedingsverordening, voorzitter. Y kere mi palabra, marke. Marke, voorzitter. Marke, asina mi a bisa hopi ki den, marke, mi ta taha nan, duna conseho. Ora cu bo tuma placa facil asina di esnan cu ta propaganda lasta tur hende, voorzitter, wanta bo lomba, voorzitter. Well, lami wanta riba bo lomba anto, no? Lami wanta riba bo lomba, gachi! Gachi! Edgar, lami ko tene bo orea na paso kabei bon tin pa tene ke E mi tene placa bo ku orea. mep a paga nos, nos sponsor otro ku di. Mi ta subi bo lomba, tene bo nan bo orea, ya bo sa. Stop yora, hermano. Wanta bo lomba! Lami Ey, bo explica- mesa, ya bo mi ta poko pisa, paso ma a subi ku 15 kilo, ke men, pa bo tin un bista, ya ma bai, mi ta na S, ma bai te na S, bai back na L. Ke men, mi ta poko pisa pa bo lomba si, gachi. Stop yora riba otro kolega, Check den spiel di kon abo bai tras den voto. 18 por ciento bo bai tras den voto. Anto esei bo no por rabia ku Wendrick Cecilia, bo no por rabia ku Mike Eman, ku Gerlin Croes, ku Otmar Oduber, ku ku Ursula Arends, ku niun. Ku rabia ku bo mes. Pasobra e politica di shishi ku bo a hiba, pueblo a straf bo. Anto awe bo ta kuminsa ke meun pia. No, so ken headlines ku 24 ora a sponsor Wendrick. Ruman, nos a sponsor mep mas ku Wendrick, pero boso no a skibié. Eso boso ta korupto. Pero den e bukinan ki nan si mi tene. I p'esei mi por bisa bo ku boka grandi, mi ta reta bo. Men Nos a chel spa- bugil. AVP, nos a sponsor eh, eh, Futuro, nos a sponsor PPA. Tur, Tur na un- partido na ka un- bin un ki of otro nan forma. a pidi no, paso, laga mi splika bo, no? Tin ora mi yu mi ta bisa mi, pero papi, abo ta papia ku tal hende? Ami ta bis'é, Dushi, papi ta papia ku tur hende. Tur hende ku yama mi ta papia kuné. Asta hende ku ta papia malu di mi, zundra mi, leu leu nan ta yama mi, kuminda mi, puntra mi fabor. Anto mi ta hasi nan tambe. Pasobra asina mi ta lanta. Ami no ta lanta mainta ku rabia, Speed tampoko. Ke men, tin bia hende ta mira, ey pero boso sinta ku tal hende. Ruman, nos a sinta ku varios ministro di mep regularmente, semanalmente. Tanten ku bo no sinta ku nos, bo no sa ken nos ta. Bo ta Pero wak nos un programa, pero. Esaki, i mi ta splika tur hende, esaki ta un show. E ta un noticiero, ta un show kaminda nos ta kere tur hende skerpi. Pero personalmente nos ta amigo ku tur. Ku tur! Ku tur partido. I tur ta yama, ey, kiko, i nos ta papia bon ku tur, pero ora nos yega den e show aki nos no tin kompromiso ku niun. Esei ta e kos ku bo tin ku komprondé, Gachi. Nos no tin kompromiso ku niun, pero boso tur den mep ta yalurs, por ehèmpel, riba dangui. Boso no ta lastra dangui. Anos a saka e koe vakuna gate. Aki so el a sali. Nos a karg'é. Pero ami no por lastra dangui pasobra bosnan tin rabia riba dje internamente. Ama bisa ki den spit tambe, nos no ta hasi wega ku turismo. Pasobra turismo ta nos pan di kada dia. Di nos tur e pais ki bosnan ku ta ambtenaar ku nunka un tene un teblachi den boso man sirbi un guest, a bosnan ta disidi riba turismo? No, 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 no. Turismo ta e publiko, e pueblo ku ta traha den dje tur dia. E pueblo ku ta hul den turismo, ku ta depende di e dollars. P'esei nos no ta hunga politik ku turismo. I ora kos ta bon nos ta bis'é. Ora ku tin kritika, Ora ku Ata of Selimar keda sin pick up trash na Eagle Beach, Beach. Speed ta promé para einan pa kritiká nan. Ora ku nan hasi mal trabou ku turismo. Pero ora ku ta bon nos ta bis'é, anto bos ta yalurs. Esei ta boso problema, bos ta yalurs. Anto bos tan ke challenge ki. Se yama politica di canibalismo. Sí, no, ora i ata, ta palabra pa dan i bo ta tira, pasobra tur tempu nos ta traha ku ata, tur tempu nos ta traha ku Triple A, tur tempu nos ta traha ku apa, ku tur gobièrnu. Pasobra nos ta sostené turismo. Pasobra i nos ta deliver un bon kos. Nos ta bai haña plaka di nan. Nos ta bai unda nan bai kubri mané. Bisa bo djawe kaba, djaranson, djaweps, djabièrnè. Enfoke. Enfoke ta live e Colombia. Foi Anato. Live I nos tin seis, shete, ocho aña ta bai tur aña Anato. Awo kiko? Awo anos mester wòrdu kubo. Awo segun bo, awo ku avp gana, awo nos ta bai no, chubato, nos tin ocho, dies aña ta bai. Fe tempi Avp, mep a bin, me anko a keda. Bai aña pasá, bai aña pasá bo ta wak ku nos a live ku Bai aña pasá a nato bo ta wak, bai dos aña pasá a nato, bai buelo inaugural di ko, tur nos tei. Pasobra ta kua otro media bo ke manda, ta un media na Aruba tin, un media grandi. Awor pió, nos a surpasá tur koke, men. Den Reino Hulandes, Nos no ta Caribe tuma Hulandes? niun tiramento di palabra shushi, Anto tira un kobo faha den parlamento. Den parlamento ni bo ni bo señor ta skucha bo bo papia, pero aki si henter pueblo i Reino Hulandes, Caribe Hulandes ta skucha. Anto aki nos ta kontestá bo. Pasobra bo abo tin un mikrofon den parlamento pa bo papia koi loko pa 21 hende skucha bo. Bou inmunidat. Pero bou inmunidat, pero aki nos ta bisa bo bèrdat ku 5000 hende mirando i skuchando. Pa bo sa mas o menos kuantu kuantu tin ku bo I i nos ta contesta bo mesora. Nos ta pasa bo bo item si no. Nos no ta esun ku ta zundra bo anto no laga bo papia. Nos ta laga bo papia, anto mesora nos ta bin contesta bo pa bisa bo dos bida berdad, pasobra e berdad mester bai prome. Si bo bisa ku aha si Wendrick haña turismo nan ta kohe e plaki a, ruman nos ta traha ku ata shen ai. Danki trata nos mihó ku Otmar. Ba komprende mi bon? Ke men no bin hunga ròl. I no ku nos haña un fabor di Danki. Komprende bon? Danki no a mete den ata. E no a mete den aeropuerto. E no a mete den Aruba Ports Authority bisa ey e guy aki no dun'é. Loke Andy si a hasi den tur su departamentonan. I loke ku Evelyn si a hasi na Elmar, ku web, ku Seitar, etcetera. Ta p'esei a dura ocho aña, awoki, dos siman pasá, nos a haña nos promé propaganda di Elmar den ocho aña. Bo wak nos bai bankarota? No, nos a krese dies bia mas grandi fe promé ku mep a sinta. Dus pa bo tin un bista ku nos no ta dependé di gobièrnu gachi, nos ta dependé di sektor privá. Despues bo tin un bista pa bo komprendé. I tin un dede largo ku tambe ta tin kurashi. Ken no konosé Andy Dede Largo Cruz, ku awor ta play Betico Cruz? Ex sospechoso di hustisia. Imagina bo, ku su barba, awor ta e ke play Awor Andy, Betico. awor ku Glenbert afó, ku ku Evelyn a a saka Glenbert afó, awor e ke ta Betico. E ke ta Betico, e ke play Ruman, bo ta Betico Cruz. Betico bai sera pa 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 Dede Largo no. Ora bo Betico no bai sera pa Shumel den Loto, abo si a bai sera. Ke men no kompará bo ku Betico, ruman. Pero ateki, skuch'é, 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 Ru, skuch'é. Den ocho aña nan a kobra ocho miyon florin di gobièrnu i esaki na finansas nos tin ki parti uitdraai ki den pagonan di ochenta mil pa luna, shen binti i sinku mil pa luna. Esnan ku no ta kere mi pidi mi dokumentonan nos tin kopianan aki pa por share. Anto esakinan ta bai sin ningun destaho. Anto mi ta kere esakinan awor aki e tipo di lei aki E aanbestedingsverordening lo bai mara man di esnan ku ta pensa ku kos lo bai meskos ku e tempu aya 2010 pa 2017. Mi ta sigur ku lo bai tin un poko mas kontrol atraves di e lei aki pa por kana diferente tambe atraves di esaki. Voorzitter, ku ku tur respet tambe mi sa. Bai bai na 2001 pa 2009, kaminda ku bo a bira sospechoso di hustisia tempu aya pa Na motibu kitabo di fe trabou. zelf familieverrijking. Kaminda boso enrikesé ku asta awe boso tin real estate. Anto boso a sinta ocho aña boso persiguí nos pasobra no tin nada. Ta koe loko bo ta papia. Pero abo si nan a baha bo. Awor anos wara, awor e gobierno bolter, nos ta bai check e otro kompania, e agensia di publisidat ku a bin despues ku a maneha tur overheids NV, tur gobierno, tur ministerio, pa nos wak kon a bai ku e openbare aanbesteding no. Pasobra ami ke sa ra kuminsá ku un kampaña di verkeer, di tráfiko, el a kabi nan Shete she mil nan bisa ta pone. Shete she mil. Ami Esei mira nan ni bisa. ami mira nada mas di tráfiko. Abo mira ki tráfiko? Mi, ni di e promé ni despues. Ke men, nos tin investigatura wo, trankilo Andy. No kuminsá yora, nos no yega na FFD ainda, na ASU, na SSA. Me Trankilo. pali lusnan ku nunka yega Aruba. Warda! Warda! Warda, no sa unda nan ta. No sa unda nan ta. Juist, juist. Ke men no, no spanta, no No sa cuando boso paga p'e. Mhm. Pero nan no I yega ken a Aruba. bai buska nan tambe. I nan no yega Aruba nunca. Nan no yega Aruba nunca. Pero a paga nan si. Ke men Andy bo ta hole sel kaba. Ta sera bon baina, trankilo, pero trankilo, no yora hopi. Pasobra bo ta hole sel kaba. Ke men, pa Pero, bo tin un bista. pero pa boso tin un bista kon e situashon ta anda. Pero den e kaso aki, em, ariba e meu reunion, destaho, etcetera, etcetera, nos a papia ku Arthur Dowers, em, i Ku el a ta un, papia. ku ta un politico ku nunca bai sera, no? Pasobra awendia bo tin ku pensa esei, pasobra tin varios politico ku bai sera. Esaki ta un ku no bai sera. Andy, skucha kiko ta e reakshon di Arthur Dowers, meester doctorandus Arthur Dowers. Esaki ta un homber drechi. Laga e papia ku bo pa e siña bo, el a studia ley, abo a bisa pa studia pa chemisch, mi sa kiko, pero nos a bisa check Na tambe. Hulanda, na Nos a bisa Hulanda, check. anto bo sa papia hulandes. Nos a bisa Imagina check bo. si bo, Na Wara, Hulanda, nos nos si bo kopa bo, Andy. Esei mi a bisa bo. Bo tin un pia den sel kaba, trankilo, trankilo, rustig. Pero, eh, Dowers, papia ki mucha homber ei, pasobra Dowers ta husticia. Abo ta den e gang di banki di sospechoso. Pasobra Dowers no tin potret di Dowers na bui. No tin potret di Dowers na bui. Abo si tin potret na bui. Den pasado. I bo man ta hole bui atrobe. Pero Dowers, papia ku nos, aki ta un takotero. Papia ku nos nos tende kiko ta kiko. Speed nos cobertura for di sala di Parlamento ta sigui. Mi tin señor Arthur Dowers di fraccion avp. Señor Dowers awe tambe bo a hiba preguntanan relaciona cu e cambio di ley aki. E ta e ta el caso pa cambia ley net awoki? Bueno, bo por cambia awo, bo por cambia aki dos luna tambe. Esey no ta, esey no ta un, mi no ta un necesidad urgente. Pasobra cu nos tin leynan caba cu ta stipula na e momento aki con bo ta haci Bo aanbestedingen, wanneer bo stan sa, lei ta stipulá ku bo por hasi obra aanbestedingen ora ta ariba di un suma di 100.000 florin i ta stipulá tambe ku si bo no hasi esei kon bo tin ku raportá en todo kaso i kon bo tin ku traha huntu ku Minister di Finansa pa hasi un aanbesteding si bo no hasi esei ta bai via di un Ministerio di Beschikking ora en overeenstemming ku e Minister van Financiën. Ke men tin reglas kaba ora kinan. No ta asina ku nos no tin nada. Ta tin dos politiko ku a pretendé ku nos a kaba reki tur kos di mep, ku tur kos ta kaotiko, ku kos no ta bai bon, ku tin korupshon. Digo, en tur kaminda ku tin hende ta traha, tin kos ku ta bai bon i tin kos tin bia no ta bai bon. Pero e parti mas eigenlijk tristo i humoristiko na mes mes momento bo ta mira ta un politiko ku no su konosé su historia den loto, anto mi papia kiden over di tur sorti otro hende, kaminda ku niun kaminda e por a demostrá pasobra shete aña nan ta den gobièrnu. Ku nan por a bini ku un dokumento pa mustra ku ta tin un aanbesteding korupto ku a tuma lugá den último periodo. Ke men, e tin bia bo tin ku laga hende papia pa papia, pero loke ta importante si ta ku e lei aki ta krea sierto posibilidatnan nobo, amplia sierto posibilidatnan i limitá sierto kosnan i krea tambe sierto, ya, retonan. I p'esei nos aki den pa diskutí si manera ku e lei ta presentá awor aki si nos mester aprob'é òf por ta mester bin kambionan chikitu. Pero mi ta kere si bo aprobá e lei manera ku ta awe. No ta un problema grandi pasobra ku tin sierto kosnan ku ta pasa den praktijk, manera awor ku bo ta mira sierto adaptashon a tumando lugá basá riba hurisprudensia den korte, di korte, i bo ta mira tambe ku si akaso ku ora bo implementá e lei tin sierto kosnan chikitu ku mester adaptá, bo por semper bin ku kambionan chikitu tambe riba e lei. Keme mi ta kere ku riba su mes e lei ta brinda un sierto adelanto pa loke ta trata e proseso di openbaar aanbesteding i bo mester duna. Klaro, hopi informashon ora bo bin ku un lei nobo na e komunidat pa asina e ta kla kiko ta e posibilidatnan ku tin o kon kada persona por partisipá i kon bo por logra di haña un kontrakt ora ei via gobièrnu. Hopi importante pa realisá si ta ku tin, i mi a tene kolega ta papia di djele, ku tin sierto limitashonnan i tin sierto kosnan ku no ta kambia. E semper ta keda e posibilidat pa un hende por ofresé gobièrnu un proyekto pasobra tin sierto proyektonan ku òf sierto produktonan ku ta úniko di un cierto leverancier. Anto e posibilidadnan ey ta existi cu gobierno lo por cumpra. Loke gobierno lo mester haci ta pa determina si bo ta bisa por ehemplo mi ke un proyecto di automatisacion, anto bo sa cu tin un compania cu tin si miho, su mas efectivo, pero toch lo bo por haci un aanbesteding pa bisa cu mi kier, bo sa, automatisacion di un cierto departamento of di gobierno cu no necesariamente nifica cu mi ta bay tuma un proyecto, un producto, pero por ta na final Ora ku tur hende hasi nan presentashon i bai den aanbesteding i ta determiná bo sa ku por ta e proyek e produkto ku abo ta ke originalmente òf ku abo a ofresé originalmente tòg ta resultá di esun mas efisiente, por ta esun mas barata òf no esun mas barata, tòg lo bo por disidí ora pa tuma esei. Kimen no ta asina ei ku bo mester despues di un aanbesteding semper tuma úniko kriterio ta ku bo ta tuma esun ku ta mas mas abou. Esei absolutamente no ta e kaso. Otro pregunta interesante ta ku por ehèmpel ta ora menshoná. Ku bo tin un arrest di Hoge Raad di Hulanda ku a determiná ku na momento ku bo kier por ehèmpel bende un edifisio di gobièrnu, mi ta komprendé ku esei a pasa tambe den kaso di duana, ku bo mester bini ku un publikashon ku un hende a ofresé gobièrnu pa, mi ta komprendé, tuma e lugar di duana over i ku nan lo traha un duana kantor nobo. Si bo ta hasi esei, e arrest di Hoge Raad ta determiná awor ku bo mester tòg presentá en todo kaso na e komunidat ku esaki ta tumando lugá i ku si tin otro hende ku por hasi el mas mihó òf mas efisiente ku nan tambe por partisipá den e proseso. Anke ta un un oferta ku a wòrdu traha entre gobièrnu i un komersiante. Dus e protekshon ei èkstra pa en todo kaso propiedatnan públiko òf terenonan públiko ta keda den den nos sistema legal i esei ta trese klaro kuné sierto Limitashon ku bo por hasi bo sa manera ku bo ke ku kosnan di pueblo. Señor Dowers tambe ta mira e desaroyo di lokual ta e reunion públiko di otro siman pa lokual ta e situashon di investigashon di kaso Edel Lanoy i e komoshon ku ta teniendo den nos komunidat komo eks minister di hustisia. Kon bo ta mira e desaroyo ku a por a bai otro? No, sigur ku por a bai otro. Den den pasado nos tambe a di pasa den kasonan asina i mi tin ku bisa bo ku e tempu aya E hendenan ku ta den gobièrnu awe hasi hopi hopi desòrden tempu, hasi hopi politik kuné. Anos a eskohé pa no bai hasi politik, tira gasolina riba kandela pa krea diskòrdia den komunidat, pasobra mi ta kere ku e komunidat no ta gebaat bij, dus e komunidat no tin ningun benefisio na boso hasi politik ku kosnan asina grave i asina doloroso pa e personanan ku ta betrokken den esaki, famianan ku ta sufri na momento ku di un pèrdida asina kinan. Kimen nos ta kere ku E en todo caso no ta casi politico kuné, tin un reunion publico, nos lo atendé den reunion publico e tres nos punto di bista, loke cu mi a constata ta cu a carecé si di poco profesionalismo pa loke ta trata e forma di comunicacion di parti di gobierno, pero mi ta kere den e reunion publico nos lo bay mas amplio riba esey sin ke cana dilanti riba e e caso akinan, mi ta kere tambe ta hopi importante pa laga nan duna nan splicacion di con nan a actua di e forma cu nan a actua y basa riba esey. Saka nos konklushonnan. Realidat di bida ta ku tin un famia ku a pasa den un doló hopi grandi i tin un organisashon ku ta responsabel pa seguridat na e pais aki ku na e momento aki tambe a pasa den momentonan difísil pa motibu di un insidente hopi dramátiko i lamentabel ku a tuma lugá den nos komunidat i i mi ta kere ku esei mester wòrdu atendé ku e mas seriedat posibel den komunidat. Danki. Danki na bo. Pues señor Arthur Dowers tambe conversando cu nos Piet aki for di sala di Parlamento. E reunion ta pe keda un rato geschors pendiente e contestacion di señora Xiomara Maduro, minister di Finanzas, como tambe señora Evelyn Wever-Croes, minister president dimisionario cu awe tin cu duna palabra na locual ta bay ta contestanan di diferente ambito relaciona cu Parlamento a haci na nan direccion pa locual ta e cambio di ley di destaho publico. Pues e reunion lo sigui pa algun rato mas y nos bay keda pendiente di mira con e desaroyo di locual ta e votacion lo bay over mas aki rato. Ami ta Marco Espinosa hunto cu Diego Sanchez Lugo, Speed, back pa studio. Mientras tanto, Otmar Oduber tambe a papia riba loke tabata e contenido di e reunion relaciona cu destaho, etc. Etc. Wel, Marco Espinosa de Cangaguala, prome cu subi avion, direccion pa Colombia pa cubri Anato, sperando riba nos, a papia cu Otmar Oduber. Speed, danki pa e pase. Nos ta aki for di Parlamento di Aruba paso awe for di oranan di mainta nuebe ora y pico a cuminsa un reunion publico pa locual ta algun cambio cu tin cu trata den e ley di destaho publico. Mi tin señor Otmar Oduber, lider di fraccion PPA. Señor Oduber, awe tambe pa haci varios pregunta riba e tema. Sí, ta un ley mi ta kere cu recientemente, bon recientemente seis aña pasa, 2019 ta ultimo biaha cu el a wordo cambia. Tabatin wijzigingnan riba djele, sin embargo den practica a resulta cu tin diferente puntonan cu nan ta mira cu kier manera ta bisa hacié mas waterdicht cu ta posibel. Dus bo ta percura p'e integridad cu mester tin den destahonan publico, percura supuestamente pa tin e derecho igual pa tur hende por participa y naturalmente haci esaki mas husto cu ta posibel. Mi ta kere den su totalidad tin cambionan hopi bayendo den e direccion y cu nos ta contento cune. Sin embargo tin hopi preguntanan cu ainda ta keda habri, atrobe ta keda un ley cu bo ta keda mehore. Mi ta kere cada biaha mas y awe nos tabatin varios pregunta pa gobierno tambe cu e intencion eigenlijk di percura pa bo tin mas participacion cu ta posibel y no cu bo ta haci asina hopi regla of pone asina hopi condicion cu netamente bo ta exclui un gran cantidad di persona of companianan den e caso aki cu por ofrece un servicio of un producto na gobierno di Aruba. E nos ta den di dos tanda ora kinan, nos lo bai skucha kontestanan ku ta tin riba diferente puntonan ku nos a trese dilanti atrobe pa mehorá esaki. Ta kere ta un lei ku Parlamento den su totalidat mi ta mira un biaha mas meskos ku na 2019 a vota unánimamente riba dje i mi ta kere ku awe mi por disidí pa otronan pero di nos parti sigur nos lo sostené kada biaha ku tin un lei ku ta mehorá un produkto ku bo tin n'e momentonan aki pero mi ta kere tin puntonan ku atrobe nos mester keda enfatisá riba nan pa por logra e partisipashon mayor, den e kaso aki e protekshon mayor tambe di esnan ku ta brinda servisio i i produkto na gobièrnu i manera matres dilanti no komplik'é pa dje forma ei bo haya bo ta paga mas hopi. Ta konosí na Aruba ku gobièrnu normalmente ora bo ta hasi negoshi ku gobièrnu awe gobièrnu bisa nos ku ta bai redusí, mi ta wardando e kontesta awor aki na aprel. Ku e término di pago ku ántes tabata nobenta dia ku ta wòrdu hinká den kontraktnan ku esaki ta bai wòrdu kambiá pa trinta dia i mi ta kere ku esei ta algu sumamente positivo pasobra hopi biaha nan tabata hinka un preis hopi mas haltu paso ta gobièrnu pasobra gobièrnu ta mal pagadó pero si bo por duna nan e garantia aki i bo punta gobièrnu tambe kon nos ta bai perkurá tambe pa mira redukshon den e preisnan no manera ku ora nos ta wak un belasting ta wòrdu baha pero bo ta weta e preis Ei wòrdu reflehá, òf e rebaho wòrdu reflehá den e preis, kon nos por bai garantisá esei i un beki nos ta bai mira. Pero mi ta kere riba su mes un bon lei, un lei ku atrobe ta yuda mehorá un produkto ku nos tawata tin pa loke ta trata destahonan públiko, pero gobièrnu internamente tambe mester bai manehá mediante su departamentonan i esnan ku ta enbolbí na un forma mas efisiente ku e lei aki. Señor Gilberto tambe menshoná loke kual ta e eventual manera kon bo ta protehá sierto invershonistanan ku kisas ta bin ku ideanan inovativo, no? Pero despues ku mester bai asuntu estado públiko debí ku e gastunan ta asina grandi. Esaki ta biaha tambe ta trese ku no ta duna espasio na inovashon. Esei ta ful korekto, no? I mi no haña un kontesta den promé tanda ku ta satisfasé mi kompletamente i p'esei mi a bisa un ratu pasá mi ta kere lei bo tin ku bai keda adapt'é kada biaha. Loke bo ke logra ta loke por ehèmpel den sektor privá ta funshoná. Den sektor privá hopi biaha bo por tuma un desishon ora ta trata di un proposishon inovativo, algu ku por ta en bes di bo insentivá komunidat, e komersiantenan pa bin ku ideanan ku ta kumbiní gobièrnu, loke bo ta hasi bo ta demotivá nan pasobra na e momento ku nan ta bin ku idea nobo bo ta bisa nan no pero bo sa bo idea nos tin ku nos tin ku share ku tur hende pa tur hende bisa nos si si nan ta willing pa partisipá tambe den un destaho públiko si òf no kunele i A mak mi esei den pasado. Hopi biaha ta trata den teknologia, hopi biaha tin djaber ku produktonan nobo ku ta riba merkado ku ku un kompania por ta ta kore e risiko di buska e produkto aki riba su mes pa ofresé gobièrnu. Pero enkele e mensahe ku bo ta manda bis'é ta no okey nos ta kere ke ta bon pero bo tin ku habrié pa tur hende por partisipá ku e produkto ei pa wak kuando sta na un mihó preis. I lógikamente esei no ta bai sosodé ei ora. Ki ta pasa? Konsekuentemente gobièrnu semper ta sali perhudiká pasobra gobièrnu no ta haya mihó produkto ei òf un mihó oferta pa un servisio òf un produkto ku nan kier wòrdu ofresí. Na final e ta bai pa evitá tambe lokual ta patronahe polítiko. Wak, na final di dia mi ta kere e lei den su totalidat di un destaho públiko, tantu esun di 2019, promé ku esei, 2019 kambionan i awe, ta pa netamente esei. Ke ke krea Ban pone asina ki nan e pensamentu ku di bèrdat nos ta sera e burakunan, nos ta perkurá pa e ta mas fer ku ta posibel, nos ta perkurá pa pa tur hende por partisipá den dje, pero e realidat ta nos tur sa, bo kolega Dowers pará mi dilanti kinan, el a duna un ehèmpel di un kaso pekuliar ku ku ora ta trata di gobièrnu bo ta wak e preisnan outomátikamente ta subi ku binti, trinta por shento djis paso ta gobièrnu i e tin di aber hopi bia ku e modo di pago di gobièrnu ku ta atrasá i hopi bia nan di ku hinka e finansiamentu den djele, pero di otro banda hopi bia nos sa tambe ku dor di ku bo ta limitá, dor di ku bo ta hasi e lei asina será ku tantu kondishon ku eindelijk ta un grupo chikitu. Si tabatin dies hende ku partisipá, tres ta partisipá, kuater ta partisipá, pasobra por ehèmpel bo ta ekskluí E kompanianan mas chikitu ku por ta no por haña un garantia di banko pa un proyekto. Òf ora ta trata di un konsorsio, hopi biaha e kompanianan grandi ku tin tur bayam'é elementonan di e servisio ku ta wòrdu ofresí bou di un sol dak, otro kompanianan no tine. I ora nan bai uni huntu pa por duna un mihó preis, nan no ta yega na e kondishonnan ku gobièrnu ta pone pa ku esaki. Ya, otro preguntanan, manera mas pregunta último, aparentemente gobièrnu ta konosí pa 90 por siento di su proyektonan normalmente semper tin. Tin gastunan adishonal ku tin ku wòrdu hasi den proyektonan ku atrobe no ta korekto no pasobra bo supos di hasi un bon kalkulashon di e proyekto pero hopi bia bo tin meerwerk ku tin ku tuma lugá. Den e lei nobo ku nos ta bai pasa awe i mi a puntra gobièrnu si nan ta prepará p'ele ta signifiká ku ora bo tin un meerwerk bo tin ku hasi un aanbesteding di nobo pa e meerwerk ei i no manera ántes nan tabata usa otro pòstnan pa kòver e meerwerk. Anto mi ta tene mi kurason e ora ku proyektonan no ta bai tarda demasiado. Imaginá bo un kaya Bo ta drechando e blokeando trafiko. Nos ta wak kuantu bia tin Wilhelminastraat kinan un proyekto di tres luna dura nuebe luna. Awor imagina bo ora bo tin mer wèrk e lo bai dura dos aña. Anto e tipo di kosnan aki nos mester por ta prepará p'e i mi ta spera nos departamentonan ta prepará p'e. No tur bia ora bo ta kere bo ta bo ta bo ta tweak un ley pa hacié mas waterdicht, bo ta haciendo algo cu naturalmente ta combini eficiencia y productividad. Y esey tabata nos nos comentarionan, nos preocupacionnan awe y atrobe si mester bin bek pa bole cambia ley, nos lo mester haci esaki. Señor Hubert ta preparando tambe pa e reunion cu tin lugar otro siman relaciona cu un reunion cu a pidi presidente di Parlamento pa yama relaciona cu e caso di Edel Lanoy? Sigur cu si, wak. Atrobe e caso aki ta un caso cu nos ta keda ta haña ku e ta insólito ku n'e momentonan aki nos ta bai pa dos siman, dos siman i mei, tres siman ku práktikamente no tin un klaridat den komunidat, no riba e investigashon. Mi ta bolbe bisa esaki, e investigashon nos tin nos institutonan ta perkurá pa esaki, pero tur loke ta drai rònt di dje ku mester trese e transparensia pa nos komunidat tin e konfiansa den nos kuerpo polisial i ku nos kuerpo polisial tambe por ta sigur ku e tin e rèspèt di komunidat di Aruba. Mas ku tur den e maneho ku ta wòrdu hibá pa nos Ministerio Públiko, pasobra esei ta loke ta wòrdu kuestioná mas ku tur kos na e momentonan aki, e forma ku Ministerio Públiko ta atendé ku e suministro di informashon pa komunidat. Nos ta sigui wak awe para aki na manera pa bisa na un siman di e reunion ku nos no ta mira ku tin mehorashon òf ku ta trese trankilidat pa nos komunidat. Loke nos ta buska pa tin en todo kaso e transparensia, pa tin un seguridat pa komunidat, pa nos por sigui fomentá e rèspèt entre komunidat ku kuerpo polisial i kuerpo polisial ku komunidat, pero e ta kuminsá na e maneho ku bo ta hiba komo Ministerio Públiko, komo minister enkargá, komo esun na kabes ku ta responsabel pa e maneho di hustisia aki na Aruba, ku bo ta bisa tin konsistensia den e forma di atendé ku kada un di e kasonan aki. I nos a wak tin biaha ta tira gasolin, mi ta bisa, riba e kandela, en bes di nèt a a yuda kontribuí pa por trese e klarifikashon aki pa pueblo di Aruba. I mi ta spera ku den e reunion di djamars nos lo ta hopi krítiko, nos lo ta hopi strak riba e maneho ku mester wòrdu hibá i no tantu riba e investigashon. Investigashon su kontenido ta keda pa e instansianan, pero pueblo mester ta kombensí ku ora tin un investigashon ta tuma lugá, bo por ta sigur ku e ta tuma lugá a base di e e manera ku tur hende ta wòrdu tratá igual. Danki. Danki. Despues palabra señor Otmar Oduber aki kombersando ku nos for di tribuna di Parlamento Street. Aki rato nos tin mas relashoná ku e tratamentu di e lei di awe. Danki Marco pa informacion cu bo ta treciendo pa nos for di Parlamento di Aruba. Awe nos colega, nos amigo eh, Jonathan Lake a haci Jona ta di fiesta, Jona, Jona Jonathan Lake. Hombre, en ke manda trita ainda? Anto bo sa importante, Pascal a, a, a duna un regalo, el a haci un transfer p'e, no? El a haci un transferencia p'e, esey ta e forma cu nos ta trata nos. Nos amigonan. Nos amigonan. E no bin bisa mi cu no por treat mi, dus Mi sa ki tin plaka. Su mama ta masha contento awe celebrando. Señora, si kier un par di empanada manera di tuna cu kesh asina aki bon yena, prepare pa nos dale no. Tarde asina aki, mane ora e baha di sol asina aki, nos ta pasa busca nos Ora sali fi empanada casino, cayente. nos ta pasa cabo. Empa nos pasa di casino. Cu Kool-Aid. Empanada cayente pa nos di tuna. Y tambe Ham and keshi. cheese tambe ta bon. Tambe ta bon. Prepar'é pa nos pasa busk'é awe. Esei ta regalo. So, si nos spera riba Jonathan, No da nada. lubidá. E ta Lo bo tuma bai. regalo, e ta tuma regalo, pero no duna nada bek. O nos último informashon ku nos kere trese tòg ta trese dilanti ku e formador Gerlin, em, em, nan ta pidi den e kaso di komprenshon pa e demora ku ta tumando pa forma gobièrnu, ke men ku pa no promé ku nan huramentá Tardansa. pa nan kuminsá goberná. Em, pasobra nan tambe ta sinti, den e kaso mi ta kere Gerlin ta sinti e e preshon ku ta bin di djaki-fo ku em, bos ta mira ku gobièrnu ta ketu bai hasiendo kosnan i bosnan ta riba un drumimento. Bos ta manera Lepia hopi y ora boso yega bos tin cu bay draai cosnan bek y ta tuma mas tempo atrobe pa bosnan por haci loke bosnan ke haci pa e comunidad di Aruba. Pero laga nos scucha e peticion pa comprension di Gerlin Cruz. Nos kier pidi comprension y cada bes e ta pa nos tambe locual cu ta e proceso cu nos ta encaminando, vooral ora cu nos ta wak proceso na e momento aki di screening cu tur esaki, e ta algo cu ta for di nos man, e ta tumando tempo den man di otro instancianan, otro departamentonan. E ley aki ta un ley cu a bin na binti 21, e ta un ley nobo. E uitwerking di dje mes awor aki nan ta tin cierto cosnan cu a wordo haci ultimo momento pasobra ta prome biaha ta haci uso dje ley, e ta tumando su tempo, pero mientras tanto nos no ta bay dje sinta warda, nos ta ya caba adelantando manera cu mi a bisa, tin diferente faceta ta n'e momento aki canando su caminda, nos ta sintando n'e momento aki cu stakeholders, a base di e stakeholders aki e input aki tambe ta wordo hiba. P'e preparashon di un akuerdo di gobernashon, tin un tim ta trahando riba esei, tin otro tim ta ya kaba hasiendo e análisis nesesario pa e aspekto finansiero, ke men tur kos ta kanando, kisas e no ta bisto, tur kos no ta bisto den detayes, pero si nos por kier i ta hasi e petishon na komunidat pa nan i pa nan sa tambe ku nos ta trahando pa yega pa nos yega na e formashon ofisial i ku nos por tin un gabinete pa Aruba. Danki. Danki. Hopi danki na prensa, danki pa duna nos e oportunidat tambe pa por presenta tur dia dilanti boso tambe e resultado di e reunionnan aki. Pa nos ta hopi importante ku na e momentonan aki nos ta mira un alineamento den nos komunidat di tur sektor, di tur gremio ku ta sinti e mesun yamada ku nos ta sinti ku Aruba tin mester di un cambio di direccion, un direccion cu realmente por bay trece felicidad den tur nos hogarnan y cu lo percura sigur tambe como promer gruponan cu ta bay haya yudansa tambe ta esnan di menos recurso den nos pais, nos pensionadonan, esnan cu entradanan menor por bay conta cu e gobierno aki tin nan clamor, nan deseonan na curason pa nos por traduci esaki den real manehonan ku ta bai trese felisidat bèk den nos hogarnan. Esei ta un tarea importante i tin un base amplio di. Esei mes ke men e ora Ambos formador ta pidi pa tempo. Kompreshon, pero sigui tuma tempo, pasobra e kende ta kuater aña e gobernashon por ta. Ke men bo tarda tres, kuater, sinku luna, seis luna, ta tres aña i medio di gobernashon, despues bo bisa bo no ta tin tempo. Ainda falta. Bon lema di kampaña bia pasa. No ta nos e problema. E pueblo ki for ta desesperá, desilushoná awor ki tamba un tiki i no ta sinti ku a gana elekshon, pero otro manera nos ke traha pero nos no ke traha, nos ke traha nos no ke traha. Anto esei ta kousando problema ku hende di futuro i hende di avp ku ta rabia. Ke men mi ta komprondé tur e reunionnan ku stakeholder, ku grupo di padvinderij, ku grupo di biard, ku grupo di tur hende na Aruba, e grandinan, adulto mayor, kas di kuido. Mi ta mira tur reunion ta meun kon. Tur ke mas trahadó i mas plaka i gobièrnu no tin. Ke men e gobièrnu saliente hasi un tremendo trabou den kòrta tur fundashon, kòrta tur begroting, anto bisa ku no, nos tin surplus, anto ora bo yega Aruba bo mester para den rei. Ora di sali for Aruba bo mester para den rei pasobra e. Un ambtenaar pa atendé tur e vuelo amerikano. Pa tur e vuelo, mi ke men ta kisa kita un di trahadó, pasobra ròkò nen a koe laga nan tuma trahadó. Recruit nan, prepara full, kla pa hasi nan medische keuring, nan drenta skol pa poli, of e, e curso ku nan ta bai pa bira, pa bira immigratie ambtenaar, a un karta di ròk, no, nos kambia idea, pare. Nos ta bai dor mas dos bia. Anto di, kon bos ta bin ku mas aerolínea, bos ta bin ku mas buelo, bos ta bin ku mas hotel, kon bos a ke pa e pasahero no drenta via unda? Bos mester mas hende pa prosesá tòg? Ke men Rocco ta gewoon desgraciando inmigracion. Ke men cuerpo policial laga na werki caba. Pero ook inmigracion, sea, kia, brandweer te cu recien no tin ni comandante. Hasta diesel no ta horta nan cu nan den. Ke men Rocco ta gewoon bayendo bay laga un lugar totalmente. El a coy husticia lag'e na werki. Y awor comandante nan ta bay tambe. E ta na Roma ta bon, si no la bay, la bay Hulanda, ta na unda. No, pasobra e comandante Schiphol ta pag'e. Gaña? Ai, Aruba di modi muri anto. Ta Schiphol ta pag'é. Anto ora nan a pega un pleito ku Schiphol, Schiphol a manda un karta di december bisa nan ke ta bai for Aruba. Schiphol ta bai juli for Aruba, juni, juli. Awel gobierno a hasi lihé. Awel si, ma, ma mi ta bisa, mas Mike ku Gerlin keda tarda. Bo tin yen problema rumannan, boso tin CBN na kandela, loto. Boso tin Schiphol na kandela, RWZI ta na kandela. Awe mi kaba yega ku mi yu muhé. Rubiano! I mester paga 20 dòler pa bin keda na mi kas. Bon, mi ta paga belasting anto? Ami ta paga Ecotec bin chupa mi pos. Pero mi mester a paga 20 dòler mi yu drenta. Rubiano! No, pues ta uitgeschreven. Ta komprendé? Pero boso mester haci un excepcion pa Rubiano. Ke men tur e mucha mucha Rubiano ku boso ta manda tur aña bai studia pa sirbi e pais aki na Merka, na Canada, na Hulanda, na tur parti mundu, ora nan yega nan mester paga 20 dòler. Ta ki stupides di ton royer e kos ki ta? Anto unda e plaka ta bai? Te awe mi ta mira utility splika, bo sa nos a kumpra un mashin, nos a drecha. Tur loke mi a skucha ta Mike de Meza bisa ku e koi kosta 20 miyon, bou mep el a end up kosta 80 miyon. Ken a kobra 60 miyon? Abo esei ta nada Aruba. Tur dia mardugá, i esei nos ta bai buska klaridat riba dje. Pasobra bo no a tende nada, nan ta ketu. Mi a manda, mi a manda un sèt di pregunta pa minister, mi sèt a kontestá. Ora, ora, promé ku mi sera, mi chèk un ratu. Tur dia mardugá, trùknan ta bati brrrr riba kaminda di buraku di playa di Bubali Plas pa Tierra del Sol. Ami ta sa ku tin asina tantu tanki grandi na Tierra del Sol pa yena awa sushi ku unda ta bai, unda e awa ta bai? Lama? Pa ma, pa muha e yerba. No. No? E awa ta demasiado pekoi. Pero nan, nan a pone un, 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 nan a traha un plas tras di Tierra del Sol. Ora bo bai di plas bai over. En bes di bai lama, nan ta tira trai Tierra del Sol. No, no, nan tin un kanal ku ta bai, Boki Druif ta ki un dia Sí, tin un nomber p'e. Pero e awa ei, nan ta sali, e awa ku ta sali supuestamente prosesá, nan ta manda nan, e awa ta bai tras, pasobra nan ta kere manda mas Lama. Ta ora abi sluis so, nan ta manda awa sushi Eagle Beach, pasobra bin hopi reklamo. Anto. Awor ta usa truck pa hib'é trae Tierra del Sol. Awor ta usa truck, anto tur mardugá e truck ta bai tira awa den e tankinan di ko. El a lesa nan pero e no kontestá mi nan. Ya. E minister a kopa e no a kontestá mi. M'a puntr'é, pasobra el a keda bin awe, e no a bin. E mi lo a bin djaranson mihó, m'a bis'é djaranson nos no ta kinan. Te djamarzo tin noticia lo biki den live. So nos ta bai ta djafó. Anto em ora mama hacia pregunta, kiko ta pasando ku e trucknan di awa septico ku ta bayendo Tierra del Sol tur dia marduga i henter dia? Hasta di Bubali Plas. Kon a para ku Parkietenbos ku na di den dos siman e ta keda kla? Awor nos ta bai seis luna kaba segun mi. Kiko ta pasando na Bubali Plas? Nos ke sa ke ta pasando. Awa ku ta bai Bubali Plas pa Tierra del Sol ta wòrdu prosesá? Mi no haña niun kontesta, pero mi lo ta bon pa e minister reply riba tur ante ora ei. Nos wak kiko ta bisa. Wak kiko ta Por bisa. tanto yo a buska informashon pa e por Lo mi kontestá bo apresiá di haña, debidamente. pasobra e ta e ta minister ainda di esei, no? Men esei loke mi por bisa bo. Pero tin un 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 awa sushi, kantidat di plaka nan ta kobrando, Trucknan ta kore riba bou mardugat, anto no truck di DW, truck di DW i trucknan privá. Ke men tin un kaminda ke plaka ei ta paga, bo tin ku paga e trucknan. E trucknan aki ku ta traha mardugá riba bou, riba bou. Tur e bisiñanan ta bisa nos ku desora manera ta temblor tin, trucknan ta pasa bai bin bèk bashí, bai yen bin bèk. Asina ta keda riba bou mardugá. Ke men tin kos ta pasando. Awo ki awe esei a sin plaka. Plaka ta drei. Ba wak kon e plaki ta bai, unda ta bai, ken ta maneh'é. Pa hende no bai sera rumannan. Advertí tur hende, hovendienstnan, tende ta tumando yin hende trabou, na utilities vooral, nan ta tumando desishonnan, kambia ko, kambia ko di bai kompetí ku Setar, kambia statuto di web, di Elmar, nan ke mete den RDA, rumannan. M'a bisa boso den den gobernashon, m'a bisa boso promé ku elekshon, awor ta despues elekshon, kòrda e palabra met eer en geweten. E minister por bisa bo yin ko, e minister por bisa bo tira bo kurpa den pos, bo no tir'é. Abo komo hoofd van dienst, komo direkteur, ta persoonlijk aansprakelijk. Bo no por bai mañan bisa hues, no, pero e minister a bisa mi. E hues a bisa bo, bo mester a bis'é, no, mi no ta hasié. Laga e kita bo for e trabou, òf bo mester a tuma bo retiro si bo no ta di akuerdo ku e maneho di e minister. Pero tin tumamento di decisionnan cuestionabel, mi a scucha djabièrna Mike Eman a mencion'é den su rueda di prensa ke ta bisa ku e kompanianan i e sindikatonan a bin reklamá na formador ku tin decisionnan ku ta kayendo i nan ta menshoná nòmber di fam Ton Royer na Utilities ta tumando decisionnan deskabeyá i cuestionabel den un afscheid beleid, afscheid programa. Bai bo ta bai. Mi ke men Gobierno cambia. Gobierno cambia. Y ton sa ken ta bay keda. Con nan nombre ta bay gratie God. Ke men. Bo sa cu bon ta bay keda. Hopi mas tampoco no ta bay keda den e mundo ey. Pero. Boso bai tuma desishon robes, no solamente boso por pèrdè boso trabou, pero boso tin chèns di bai será. E pida ei mi ta sinti ku hopi hefe di departamento no ta realisá. Hasi bo trabou met eer en geweten, mañana niun hende por tira nada riba bo kara. Bo a tuma tal desishon a base di tal ko, nos a papi'é, nos a haña goedkeuring di mi raad, kiko e ta presupuestá, mas hasié. Pero e kuenta di hisa benta, tin kompania estatal tumando trahadó, koordinador di gobièrnu diesinku di febrüari ainda, siman pasá. Komportá. Despues ora gobièrnu kambia, nan kita direktor, nan ta bisa, oh, bo ta persekushon polítiko. Pero ruman, boso ta fout bezig. Boso ta hungando ku boso pan i ku boso integridat i ku boso libertat. Pasobra boso ta tumando desishonnan deskabeyá as en willens en wetens ku gobièrnu kambia i ku tin un gobièrnu nobo na kaminda ku mi tambe ta di akuerdo meskos ku bosnan pueblo ke ta tardando demasiado. Pero awor ku nan a kabi frei shen aña awor ta tira kulpa riba gobernador pasobra bo mester hasi screening pero bos ta sa ku ta bin screening. Ta p'esei no mester a keda bringa ken ta bira ministro, ken ta bira parlamentario, mester a hak de knoop door mesora, manda nomber gobernador, bai screen, mientras bo ta sigui negosha. Pero bo ta bai sinta kombersá ku henter mundo, ainda awor screen ta kuminsá. Screening por tuma dos, tres siman, kuater siman. Dios sa ta kon e screening ta bai, ta promé biaha ku nos ta bai screen basá riba e lei nobo. Ata un ministro keda sin pasa screening awor, ata baina aki. Ke men. Ban mira kon e koki ta bai, pero mientras tanto, y esei Gerlin ku Mike manti ku realisá, mientras tanto ku boso ta papia, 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 gasta dia di gobernashon, ma Espíritu ta bisa, kada dia ku bo papia ta un dia ménos di goberná, pasobra nan no ta rèki ku e kuatro aña, no? Boso ta komiendo den boso kuatro aña. Fecha di elekshon E no ta kambia. konosí kaba. E ta poni, e ta vastgesteld. Pero mientras ku boso ta papia, pa, si nos mester sera konosí ku otro mihó, un bon fundeshi, pa despues nos un pleita. Tende ki e promé pleita bo si pleita tòg. Bo prome ku bo kasa bo ta papia ku bo señora of ku bo kasá shen bo bo ta frei shen shen Mep aña. ku rais tambe tin ku na tin un otro grupo ku ta papia na momento ku tin konflikto. Problema. Ata na ata kabiana kai. Evelyn disidí ku ta bente abou Ku pasobra nan a Otmar kore ku ku nan a kore ku Andy. Ku Otmar ku Pader Lambert tambe nan a traha ku gobierno a kai meskos. Ke men si un gobierno di kai ta kai ni ku tin Nilo Swan ku ku misa ken di rais pa papia ku ta famia di otro gobierno a kai tog. Ke men ruman den politica tur kos por ke men pero bo sta tardando anto kiko ta pasando e kon aki nan ta tumando hende tuma desishon nek boso Manka boso. Manka boso ora boso drenta mira aki bo sa ni ni liña telefon tin kòrda mi Problema palabra. di gobierno ta finansas anto nan financieramente mankando boso mas. Nan sa ku tin plaka. Loke nan ke hasi awor ta earmark tur e plaka. Gast'é, pa ora boso sinta boso no tin, boso no hasi nada. Por ehempel, duna especialistanan mas plaka na hospital, Djes etcetera, kuater anto miyon. e pensionado ku fris bashika ta bai. Boso hisa koriente, boso no bahia te awe bek. Loke nan ke logra ta ku bo ta bai mil trahadó den den hospital ta bai ta kontentu, pero bo ta bai haña tur e binti piko mil penshonadonan rabiá ku Mike man. I ora nan rabia ku Mike nan ta rabia ku Gerlin tambe, Gerlin by the way ke no kere ku ta Mike so ta tuma e palo aki, tur ta tum'é. Pasobra ta un promesa di ta un gobièrnu tin, Mike a primintí, wèl e tin ku kumpli kuné. I si Mike bin ke koki na salami ku no, mi ta daba dos shen awe, shen mañan, sinkuenta, no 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 no. Un ta esei bo a primintí Mike. Bo a bisa den shen dia bo ta subi e ku shete shen fren. Ora bo ta kumpli bo. Pero dor ku bo ta lepia i bo ta reke. Shen dia pasa kaba. Shen dia bai. Anto. Seis di december. Anto. Konte, ta bai nobenta dia pronto. Dangui ta gastando e plaka pa bo, pero bo por tuma e na malo. Esei ta su trabou, oposishon e ta awo. Ta manka, awo ke ta pa manka bo, nada otro. E ta pa yuda bo, e ta bai goberna pa bo, e ta pa kibra bo pia. E ta pa kohe plaka di belasting bah'é. I e ta siente. I e ta siente. Pero bosnan ta sigui papia ku te lastra un grupo den komunidat. Tur ta bisa bo nan doló. Anto nan ta kibra tur bo pia pa bo no yuda. E dolónan ei ta bai Bo ta keda bai si yuda bo nan. sigui si bo sigui Mas bo keda kara. papia ku e grupo ni, ménos bo por yuda nan pasobra gobièrnu kohe plaka esei. Tur sindikato bisa bo, mas skucha enseñansa bisa 35 aña e frou skol no hay aumento. Awor ABV ta bisa bo e nurse ta mal pagá, dòkter ta mal pagá. M'a skucha Solonier di polis bisa nan mester treshen polis mas, dòbel. Nan tin treshen awor, nan mester treshen mas. Migrashon? Migrashon mester sinkuenta mas. Brandweer ta na wèrki. Kia mester aparte traha un prizon nobo, bo mester trahadó. Sea mester trahadó. Kua departamento di gobièrnu no mester trahadó? Bisa mi kua. Bisa mi kua a bai na formador bisa, ey bo sa, aki nan nos tin hopi trahadó di mas, bo sa por kita sinku seis. No, tur ta pidi bo shen, dos shen. Tur ta pidi oumento. Pero bo no tin plaka mi ruman, pasobra nan ta gastando e plaka pa bo pasobra bo esnan ta tardando. Ke men ki bal bo papia ku tur e organisashon ei, bo ta bai tur rabia kontra bo na kaminda pasobra bo no por kumpli ku niun. Pasobra no tin sèn. Pasobra nan a gasta e sèn. I abo bai bisa e penshonado, bo bai bisa mi mama na kas, oh bo sa señora, ami kier a nabo shit shina frin, pero dangi gast'é. Bo ta kere mi mama di rabia ku dangi? Ku bo di rabia? Abo a primintié. I mané mi mama, mi si un par di mil man, hera na traha un debe riba e shete shina frin kaba. Di mi mama i Dakota ta, ke me e plaki ta, el a gast'é kaba. Abo bai bis'é, no, e e ta pa fi Dangui, pa fi di Evelyn, mi no, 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 shon. Hasta mi amigu piskadó di Santa Cruz ta kada bia ta kòrda mi, ki dia e shete shen forin ta bin. Imaginá bo, e ku tin dos penshun. Ta bon puntra mi ki dia e Shete shen florin di Mike manda bin. M'a bis'é pasenshi, pasenshi, si no pidi bo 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 bro. Gobierno. Pidi bo gobierno. Pero asina ta ruman, pa bo sa. Ku asta e mepis ta wardando shete shen florin. Mm, asina mea. Pero shownan, awe ta djaluna, sunchi dushi pa bosnan, esaki ta e ultimo siman di karnaval. E. Ban poco po, e ultimo weekend a bai bon, toch? El a bai bon. Relativamente bon, bo a wak un par di comunicado di polis bisa nan ta contento. Nan ta contento, nos a score bon tambe cu nos transmision, pueblo ta contento tambe, esnan cu no por a bai por a sigui nos ariba binticuatro ora, pafo di Aruba, na Aruba, unda cu ta. Nos coleganan a haci un tremendo trabou. Mi me a bai ku intenshon di transmití, pero no tabata nesesario pasobra nos koleganan tantu den produkshon, den preparashon, den kamera, den Presentashon. presentashon. Tur ta ta kla. Nan hende a djis keda einan komo komo e tai sper. Djadumingu lo ta bai meskos tambe, pa bo sa. Djadumingu i djasabra tambe. Djadumingu nos ta on riba e ruta di karnaval den nos kavel. Nos ta gradisí dep tambe pa kòrda riba nos kavel manera semper. I SVB ku ta un steun grandi pa nos denante e temporada di karnaval pa ku nan ofisina den Di ku mi Vondellaan. kòrda bisa SVB penshun. Pasobra einan ta departamento di penshun. Ah, oké. Ora bisa SVB hende ta kere ku ta esunnan na hospital i banda. Pero e koleganan bisa mi kòrda boso bisa SVB penshun Penshun, afdeling. penshun. Kaminda Riba meneer Tromp, Vondellaan. meneer Tromp ta na kabes nan, no? Mi sa si ta ainda, bo sa. Mi sa si Pa ta mi kere ainda. bai ku penshun, bo sa. El a bai Mi sa mi sa mira un fiesta pa e bai ku penshun, segun mi. Awor e ta Mi basquetbolista por ta ta, ekiboká. e tin e tin hopi energia pa sigui hasi kontra Awor ta deportista bai ta. dediká na Aruba Juniors mi ta kere. Ah ok bon, kimen ya bo sa kimen e SVB penshun, pasobra nan tin nan hefe di seguridat i nan tambe, Sidney Marcano. E ta take care di nos tambe. Pa bo sa, tambe ta take care di nos. Shownan danki, bai poko poko nos stima boso tur i nos a tuma bo mesa bawa mi asina aki, bo sa dikon kaba. Djaki pa lamá. Lama mi ta bai. Aki rato bo ta haya mi ta kore riba bou abou pa bo pa suit di kos ei. Pero bai poko poko nos ta tin boso tur i nos ta topa mañan ku Dios su poder ku otro notisiero di Enfoke bibu direkto for djaki. Pasobra djaranson, djaweps i djabierna nos ta bibu direkto for di Anato na Bogotá. Ayo. Stellaris Casino hunto cu Bingo Aruba ta lansa e promocion pa cu Carnaval 71 cu yama Pool and Win. Tur aña Stellaris Casino hunto cu Bingo Aruba ta duna bo e chens pa asina tambe gana hopi premio durante Carnaval. Juk ku ta bai ta yena konstantemente ku yen kos. Asina tambe bo ta bai topa ku Bingo Aruba ta bai duna bo e chèns di por ta di por gana bingo gratis pa ful un aña. Tambe bingonan na granèl. Stellaris Casino ta bai duna bo oportunidat di gana sinkuenta dòler di free play, shen dòler di free play, doshen sinkuenta dòler di free play. Ademas di esei bo tin chèns di gana e golden ticket. Si bo haya e golden ticket, sekerment ku instantaneamente bo ta bin aki na e Deal the Cash board, anto ya kaba bo sa ku einan ta hopi pero hopi chens di gana hopi sèn bo tin pa ku Stellaris Casino i tambe Bingo Aruba. Premionan ta bai ta hopi per parada, ke men tur parada ta bai tin asina tantu giveaway di premionan. Dus mi ta mi ta enkurashá bo pa bo kòrda Enfusion ta huntu ku TUB i una bes Ku bo wak e trailer di Enfusion prepara bo pasobra nos nos modelonan ta kla pa asina tambe duna bo e premio. I si askaso bo no ta un ganadó no preokupa pasobra bo ta skibi bo nòmber i bo numero di telefon tambe tras di e ticket ku bo a kabi pèrdè kuné i bo tin chèns di gana. Pakiko? Pasobra bo ta bin aki na Stellaris Casino deposit'é den e tómbola. Pa asina tambe bo tin chèns di bira un ganadó èkstra di The Deal The Cash. Ban celebra un Carnaval 71 en grande hunto cu Stellaris Casino y Bingo Aruba. Kiko ta hasi bida mihó? Selebrando e momentonan di mas memorabel. Ora ku bo ta aktivo hunto. Aha, unda boso ta? Manda e location. Bibando un aventura. Ku e libertat di por eksplorá e bunitesa rònt di bo. Kompartiendo momentonan inolvidabel ku esnan ku bo stima. Ora ku bo ta bon konektá, unda ku bo por ta, na tur momento. Disfrutá di konekshon sin límite ku Unlimited Postpaid di Digicel. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos, E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Gana premio instantáneo ku Nagico Spin and Win! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayó di gasolin pa henter un aña. Bishita nos página nagico dot com pa abo tambe spin and win! Nagico, fast, fair and always there!